ད་ཁ་སང་གོང་དུ་ད་ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་ནས་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་དེ། ག་རེ་ད། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ད་མེད་དུ་མི་རུང་བ། ད་ཅི། ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཡིན་མིན་ཟེར་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡོད་མེད་ཀྱི་ཆ་ནས་བཞག་དགོས་ཡོད་པ་འདིའི་སྐོར་མང་པོ་ཅིག་སྔོན་དུ་ཞུས་ཟིན་པ་རེད། Now, yesterday, in the past couple of days, I spoke quite a bit about relative bodhicitta and how bodhicitta is indispensable for the practice of the Mahayana. And how I also spoke quite a bit about how whether we are Mahayana or not depends upon whether we have bodhicitta or not. ད་འདི་ནས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་ཚུལ་ཟེར་ནས་འདྲ་འདུག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། ད་བློ་སྦྱོང་ཚུལ་སྐོར་ལ་ཡང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས། ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྦྱོང་ཚུལ་གྱི་སྐོར་ལ་ཡང་ད་སྤྱིར་བཏང་ད་བློ་སྦྱོང་ཁྲིད་མང་ཕལ་ཆེར་དེ་བློ་སྦྱོང་ཁྲིད་དེ་ཚང་མ་ལ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྦྱོང་ཚུལ་གྱི་མན་ངག་རྐྱང་རྐྱང་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Now, in terms of the methods for meditating on bodhicitta, the ways to train in bodhicitta and develop bodhicitta, all of the texts on mind training are basically ways to meditate on bodhicitta or to train one's mind in bodhicitta. ད་དེ་ལ་ཡང་ཀརྨ་པ་སྐུ་ཕྲེང་བརྒྱད་པ་མི་བསྐྱོད་རྡོ་རྗེ་གི་ཁྲིད་ཐུང་བརྒྱ་རྩ་ཟེར་ནས་འདྲ་འདུག་ད་གང་ལྟར་ཅིག་ཁྲིད་མང་པོ་ཅིག་ཕྱོགས་གཅིག་ཏུ་བསྡུས་བཞག་པ་འདི་འདྲ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེའི་མིང་ལ་ཡང་ཁྲིད་ཐུང་བརྒྱ་རྩ་མཚན་འདི་འདྲ་ཅིག་བཏགས་ཡིན་པ་རེད། དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཁྲིད་ཇོ་བོའི་ལུགས་ཟེར་ཅིག་འདི་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པ་རེད། ད་དེ་གཙོ་བོ་དེ་ད་ལྟ་དེ་ཐ་རྒྱན་ནས་གསུངས་བསྡད་ཡག་གི་ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ཁྲིད་ཟེར་མ་རེད་པས། དེ་ལ་ཡང་འབྲེལ་བ་ཡོད་བསྡད་པ་རེད་པ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་འདྲ། ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཐ་རྒྱན་ནས་མར་གསུངས་བསྡད་ཡག་དེ། བྱས་ཙང་ད་རེས་ཁྲིད་ཡིག་དེའི་ཐོག་ནས་མདོར་བསྡུས་ཙམ་ཞིག་མར་ཞུ་ན། ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཁྲིད་ག་རེ་ཟེར། ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་པའི་སྒོམ་རིམ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུས་ན་འགྲིག་གི་མེད་འགྲོ་བསམ་དེ་འདྲ་དྲན་གྱི་འདུག། Now, there is a text by the eighth Karmapa Mikyur Dorje called The Hundred Short Instructions. This text is a compilation of many different instructions in one volume, and it is called the Hundred Short Instructions. Among them, there is one instruction called the Instructions on Developing Relative Bodhicitta According to the Tradition of Atisha. And I think that this has a very strong connection to the instructions in the Jewel Ornament of Liberation on relative bodhicitta. And so for that reason, now I would like to give a brief explanation of those instructions on developing relative bodhicitta. དེ་ལ་ཡང་འཁོར་བ་སྤྱི་ལྡོག་ནས། སྤྱི་ལྡོག་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་འཁོར་བ་སྤྱིའི་ཆ་ནས་སེམས་བསྐྱེད་སྒོམ་སྟངས་གཅིག་དང་། སེམས་ཅན་བྱེ་བྲག་རེ་རེ་ལ་སྦྱར་ནས་སྒོམ་སྟངས་རྣམ་པ་གཉིས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། Now, this has two methods of meditation. There is one thinking about samsara in general, and there is another one considering individual sentient beings. ད་དེ་ལ་ཡང་ཐོག་མར་ཅིག་འཁོར་བ་སྤྱི་ལྡོག་ནས་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་སྤྱི་ཡོངས་ནས་ཅིག་ག་རེ་རེད། ད་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཅིག་ག་རེ་རེད། སྡུག་བསྔལ་གྱིས་མནར་ཚུལ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་གྱིས་མནར་ཚུལ་བསམ་བློ་བཏང་ནས། ད་དེ་ལས་ཐར་བར་འདོད་པའི་ཅིག་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་སྐྱེས་ནས། དེ་ནས་ཅིག་ག་རེ་རེད། བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོ་དོན་གཉེར། རིམ་གྱིས་ད་བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོ་དོན་གཉེར་སྐྱེ་ཡ་རེད། དེ་འདྲ་ཅིག་མི་འདྲ། Now, the first of these, thinking about samsara in general, is to recognize how all sentient beings are mired in the sufferings of samsara. And then it is to develop the great compassion that wishes to free them from that, and for that reason to seek great enlightenment. དེ་ལ་ཡང་གཙོ་བོ་དེ་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་སེམས་བསྐྱེད་པའི་ཆོ་གའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ཆོ་ག་ཅིག་ཡོད་པ་རེད། མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་ཆོ་ག་ཅིག་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ས་དང་ཆུ་དང་མེ་དང་རླུང་། རྩི་དང་ནགས་ཀྱི་ཤིང་ལྟ་བུར། རྟག་ཏུ་སྲོག་ཆགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི། འདོད་དགུ་དཔག་མེད་སྤྱོད་པར་ཤོག་ད་མདོར་ན་དེ་འདྲའི་ཟེར་ཚིག་ཅིག་ཡོད་པ་རེད་མོད། ད་ག་རེ་ཟེར་ན། ས་དང་ཆུ་དང་མེ་དང་རླུང་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་རྩི་ཤིང་དང་ནགས་ཚལ་ལ་སོགས་པ་ནང་བཞིན་གྱི། ད་ས་དང་ཆུ་དང་མེ་དང་རླུང་དང་རྩི་ཤིང་ནགས་ཚལ་ལ་སོགས་པ་འདི་གའི་འདི་ལ་ཡ། སྲོག་ཆགས་ཚང་མའི་གི་ད་ཅིག་ག་རེ་རེད། ཅིག་ག་རེ་རེད། ད་ལོངས་སྤྱོད་ཟེར་ར་ཅིག་ལོངས་སྤྱོད་ཡག་གི་ད་ཅིག་ད་ཨིན་ཇི་སྐད་དུ་མ་སོང་ན་རི་སོར་སི། ད་བོད་སྐད་ནང་ལབ་ཡིན་མིན་ད་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ད་གཏེར་མཛོད་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་སྲོག་ཆགས་ཚང་མ་ལོ་དེ་གི་དེ་ལ་ཡང་བརྟེན་བྱས་བསྡད་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་གྱི། བདག་རང་ཉིད་ཀྱང་ཨ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ད་དཔེ་ཅིག་ལོངས་སྤྱོད་པའི་གཞི་མ་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཡག་གི་གཞི་མ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཕན་བདེའི་འབྱུང་གནས་འདྲ་པོ་ཅིག་ཆགས། འདི་འདྲ་ཅིག་གི་ད་ག་རེ་རེད། ཤོག་ཅེས་སྨོན་ལམ་བརྒྱབ་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ང་དེའི་དོན་དག་དེ་བསམ་བློ་བཏང་བྱས་ནས་བོད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ད་བོད་ཅིག་སྙིང་ཐག་པ་ནས་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་ག་འདྲ་སྨོན་འདུན་ཡིད་ལ་འདུན་པ་དང་མོས་པ་ཤུགས་དྲག་ཅིག་མ་སྐྱེས་ཀྱི་བར་དུ་དེ་སྲིད་དུ་སྒོམ་དགོས་རེད། Now, primarily, there is a verse by Nagarjuna from his ritual on developing bodhicitta, which goes, "Just as the earth, water, fire, and wind, just as the grasses and forests, just are all the basis for sentient beings' enjoyments, so too may I be the basis for all of their happiness and benefit." And so the meaning of this verse is that we have the earth, the water, fire, air, plants, and forests, all the natural world, and these are all the basis for living creatures to support themselves, to have their enjoyments, and it is the source of their happiness. And so it's an aspiration that we too may, in the same way, be the ground or basis for the enjoyment or the benefit of all sentient beings, that we may become a source of all benefit and happiness, well-being for all sentient beings. And so we need to think about this prayer and contemplate it for a long time until we develop the strong longing and wish that we actually become this. ད་འདི་འདྲའི་བསམ་བློ་གཏོང་ཡག་འདི་ད་ག་རེ་རེད་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་ཤག་དཔེར་ན་ང་རང་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ད་མི་ཟེར་ད་གང་ལྟར་ཅིག་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་འདིའི་ཐོག་ལ་ཡ་ཅིག་ས་ཆེན་པོ་འདིའི་སྒང་ལ་ཡ་པའི་སྲོག་འཚོ་ནས་བསྡད་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ས་ཆེན་པོ་འདི་ལ་བརྟེན་བྱས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ས་ཆེན་པོ་འདི་གིས་ཨ་ནི་ག་རེ་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡ་པའི་ཅིག་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཉེ་རིང་མེད་པ་བྱས་བྱས། ཚང་མའི་གི་ཅིག་འཚོ་བའི་གཞི་མ་འདྲ་བོ་བྱས་བྱས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་རིང་དུས་ཙམ་པའི་མི་གཅིག་པོ་ལ་དཔེར་ན་ ས་དེ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་ཆོག་གི་ཡིན། ཨ་ནི་གཞན་དག་དེ་བེད་སྤྱོད་གཏོང་མི་ཆོག་པ་རེད་བྱས་བྱས་དེ་འདྲ་བྱས་ཡོད་མ་རེད། ད་གང་ལྟར་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་འདིའི་ཐོག་ལ་ཡོད་པའི་ཅིག་སྲོག་ཆགས་ཡོད་དོ་ཅོག་ཚང་མ་ལ་ཉེ་རིང་མེད་པ། ས་ཆེན་པོ་འདི་གིས་ང་ཚང་མ་ལ་ཅིག་ཉེ་བར་འཚོ་བའི་གཞི་མ་འདྲ་པོ་བྱས་ཅིག་བསྡད་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙ་ནས་ང་རང་ཚོའི་གི་ད་ཅིག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ཅིག་ད་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་དེ་དེ་གི་ཅིག་བསམ་པ་རྒྱ་ཆེ་ཆུང་འདྲ་པོ་དེ་ཡང་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་བའི་ཉེ་རིང་གི་ཕྱོགས་ཆ་མི་བྱེད་པ། ཉེ་རིང་གི་ཕྱོགས་ཆ་མི་བྱེད་པ་ཅིག་ཚང་མའི་གི་མདོར་ན་སེམས་ཅན་ཡོད་དོ་ཅོག་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་དོ་ཅོག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཅིག་འཚོ་བའི་གཞི་མ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཅིག་ཕན་བདེའི་གཞི་མ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཆགས་ཀྱི། ཨ་ནི་བསམ་པ་བཟང་པོ་དང་སྨོན་ལམ་བཟང་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། I think it's really important to think about this. All of us, for example, all of the sentient beings in this world, all the living creatures in this world depend upon the earth. The earth is the basis for all sentient beings to live. Great earth. The earth is the basis for all living beings, all sentient beings. The earth is not something that's only for humans to use and not for other sentient beings for use, the use of other sentient beings. It has no bias of thinking of some as more dear and some as less dear. It is the basis for the lives of all sentient beings. And, excuse me, and it gives of itself for the benefit of all sentient beings. And so, in the same way, we should have the bodhicitta, or the great compassion, that has a very vast and spacious attitude, so that we have no bias for those who are more dear or less dear, but instead we have this, realize that, or have the great kind heart, a great aspiration that we also become the basis for the happiness, all the feelings of happiness and pain, all the living and all the enjoyments of all sentient beings without any bias. ད་ག་ནང་བཞིན་ཅིག་ས་ཆེན་པོ་འདིའི་ཐོག་ལ་ཡ་ཅིག་ཡུལ་ལྗོངས་མཛེས་པོ་དེ་འདྲས་བལྟས་པ་ཙམ་གྱིས་ཡིད་དབང་འཕྲོག་པ་དེ་འདྲས་ད་ཡུལ་ལྗོངས་ད་བིའུ་ཟེར་མ་རེད། ད་མཛེས་པོ་ཞིག་དེ་འདྲས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་ཡང་ཅིག་ས་ཆེན་པོ་འདིའི་སྒང་ལ་ཡང་ཅིག་ཆུ་བོའི་རྒྱུན། དཔེར་ན་ཅིག་ཆུ་རྒྱུན་དྭངས་ཤིང་གཙང་བ་པའི་འཐུངས་པ་ཙམ་གྱིས་སྐོམ་པའི་བཀྲེས་པ་སེལ་ནུས་པ། ད་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ནང་བཞིན་ད་མདོར་ན་ཅིག་མཐོང་ཐོས་དྲན་རེག་ཟེར་མ་རེད། ད་མཐོང་བ་དང་ཐོས་པ་དང་དྲན་པ་ཙམ་ཞིག་གང་ལྟར་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཞེ་དྲག་ཡོད་བསྡད་མཁན་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ང་རང་ཚོ་ཡིན་པ་ནས་སོ་སོ་རང་ཉིད་ཡིན་པ་ཡིན་ནའང་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་གི་གང་ལྟར་ཅིག་སོ་སོ་ཐོས་པ་དང་མཐོང་བ་དང་དྲན་པ་ལ་སོགས་པ་ག་འདྲ་ཅིག་བྱས་པ་ཡིན་པ་ནའང་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་མཐོང་ཐོས་དྲན་རེག་ག་འདྲ་ཅིག་བྱས་པ་ཡིན་ནའང་དེ་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ད་མདོར་ན་ཅིག་སོ་སོའི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གཞན་གྱིས་ཅིག་མཐོང་ཐོས་དྲན་པ་དང་རེག་པ་ག་འདྲ་བྱས་པ་ཡིན་ན་དེ་ཅིག་ཚང་མ་ལོ་བེད་སྤྱོད་ཡོད་པ་འདྲ་ཅིག་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་ཡང་བེད་སྤྱོད་ཡོད་པ་འདྲ་ཅིག་དང་ཕན་ཐོགས་ཡོང་བ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་བ་ཤོག་བསམ་པ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་བློ་བཅོས་མ་མ་ཡིན་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཨ་ནི་ཞེ་ཐག་པ་ནས་དེ་འདྲ་ཅིག་བསམ་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་རེད། Also, if we look at this great earth, it is a place where there are these magnificent vistas and beautiful views that you can see. There are rivers that are clean and pure and crystal clear, where if you drink them, it immediately slakes your thirst. And so in this way, just thinking or hearing of or remembering the earth brings benefit. And so we should also make the prayer that we too, likewise, just by hearing of us or seeing or coming into contact with another in any ways, that no matter how any other sentient beings comes into contact by seeing, hearing, thinking of, or touching our body, speech, and mind, that we become useful for them, that we become beneficial for them. And so it is important that we develop the aspiration from deep within our heart the genuine aspiration, may I become like this. འདི་རེ་ཌི་ཡོ་འདི་གོ་ཡོད་ས་མ་རེད། ག་རེ་ཅིག་ཆགས་རེད། ཨོ་ད་འགྲོ་རེད། ད་མདོར་ན་སེམས་ཅན་སྤྱི་ལྡོག་ནས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་འཁོར་བ་སྤྱི་ལྡོག་ནས་ཅིག་སྤྱིའི་ཆ་ནས་པའི་ག་རེ་ཞུ་རེད། སེམས་བསྐྱེད་སྒོམ་ཡག་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ཉེ་རིང་ཆེན་པོ་ཡིན་ཙང་། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་ཆེན་པོ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ཅིག་གཉེན་འདུན་ལྟ་བུ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་སོ་སོའི་གི་དགའ་ས་ཉེ་ས་རུ་འདི་འདྲ་ཅིག་ད་སངས་རྒྱས་ན་དཔེ་གང་དྲག་བསམ་བསམ། སངས་རྒྱས་ན་ཅི་མ་རུང་བསམ་བསམ་རུ་འདི་འདྲའི་བསམ་སྐྱེ་གི་རེད། ད་སོ་སོའི་གི་དགྲ་ལྟ་བུ་ཅིག་ལ་ད་ཁོ་ད་ག་རེ་ཆགས་ན་ཆགས་བསམ་བསམ་རུ་ཅིག་འདི་འདྲའི་གི་བསམ་བློ་ག་རེ་ཞུ་འཁོར་སྲིད་གི་རེད། དེ་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས་སྤྱི་ཇུས་ཤོར་ན་སྒོས་ཇུས་ཤོར་ཟེར་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ཅིག་སྤྱི་པའི་གི་ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་ཅིག་སྤྱི་དོན་འདྲ་པོ་དེ་ཤོར་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་སྒོས་དོན་ཡང་དཔེ་ཤུགས་ཀྱིས་ཤོར་འགྲོ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ཆ་ནས་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཉེ་རིང་གི་དཔེ་ཕྱོགས་ཆ་མེད་པ། སོ་སོའི་དགྲ་ཡིན་ནའང་འདྲ། གཉེན་ཡིན་ནའང་འདྲ། ད་ག་ནང་བཞིན་དགྲ་གཉེན་བར་མར་གྱུར་པ་ཡིན་ནའང་འདྲ། ཚང་མ་ལོ་མདོར་ན་ཅིག་ད་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་པའི་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་མདོར་ན་ཅིག་སེམས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནས་བཟུང་སྟེ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་འདི་འདྲ་ཅིག་ད་ག་རེ་རེད། བྱང་ཆུབ་སེམས་སྒོམ་ཡག་དེ་ཚང་མ་ལོ་དམིགས་ཡུལ་དུ་བྱས་ནས་འདི་འདྲ་སྒོམ་ཡག་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། And so this is contemplating bodhicitta with all sentient beings in general, or with samsara in general. And it is very important to meditate upon this, meditate in this way. The reason for this is that we just naturally, habitually have biases for those who are dear to us, those whom we like, those who are close to us. We naturally will do whatever we can to make sure that they achieve Buddhahood to benefit them. But for those who are our enemies, we think, oh, there's a danger. We might think to ourselves, oh, whatever happens to them, it's not a big deal. And so, as it is said, if you lose the overall, then there is the danger that you're going to lose the main point. And so it's important, if we lose that wish to help beings overall, then we will automatically lose the main aim that we are working for. And so it's important for us to meditate in the general terms for all sentient beings without any bias, with no bias toward, either for or against our enemies or our friends or those who are neutral. Recognizing that all of them are the same and experiencing the feelings of pleasure and pain. And so it is important for us to meditate on bodhicitta for all of them without any bias. ད་དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་ད་མདོར་ན། སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལོ་གི་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡིན་ན་གཅིག་པ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཀུན་སྙོམས་དགོས་པ་རེད། ཀུན་སྙོམས་དང་བཏང་སྙོམས་ཀྱི་བསམ་པ་དེ་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་དང་པོ་སྒོམ་སྟངས་རུ་དེ་ད་མདོར་ན་ཀུན་སྙོམས་དགོས་ཡ། བཏང་སྙོམས་ཀྱི་བསམ་པ་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། And so, in brief, all sentient beings are the same in experiencing feelings of pleasures and pain. And so, in this way, they are all equal. And so, the first thing we need to do is meditate upon the equality of all sentient beings, upon equanimity. མཚམས་མཚམས་ད་གནད་འགག་ཅིག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། མཚམས་མཚམས་ང་ཚོ་ཅིག་ག་རེ་རེད། སོ་སོའི་གི་ད་དགྲ་ཟེར་བ་མ་རེད་པས། ད་ཅིག་ད་དཔེར་ན་ང་རང་ལ་དེ་ཉམས་མྱོང་རུ་དེ་ཡོང་གི་འདུག་ད་སོ་སོའི་གི་དགྲ་ཟེར་ན་དམིགས་བསལ་ང་ལ་དགྲ་ཟེར་ཅིག་འདི་འདྲ་ཡོད་བསམ་པ་རུ་ད་གི་དམིགས་བསལ་ཁོ་ངའི་དགྲ་རེད་བསམ་པ་རུ་འདི་འདྲ་ད་དམིགས་བསལ་གི་དྲན་གི་མི་འདུག་ད་དྲན་གི་མི་འདུག་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ག་འདྲ་ཟེར་ལབ་རེད། ད་དེ་ཡིན་པས་ན་ད་མཚམས་མཚམས་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་ཡོང་གི་རེད་པ། ད་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་དེ་ཚོ་ད་དགྲ་རེད་ཟེར་གྱི་རེད་པ། ད་དེ་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་དེ་ཚོ་ད་དགྲ་རུ་ཅིག་ད་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་དེ་ཚོས་ད་གནོད་པ་རུ་སྐྱེལ་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཁོས་གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་ཡིན་ཙང་། དེ་ལ་བརྟེན་བྱས་ཅིག་སེམས་ལ་ཡ་ཅིག་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ཅིག་ཡིད་དུ་མི་འོང་བའི་བསམ་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཅིག་ཞེ་སྡང་བའི་བསམ་པ་རུ་ཅིག་སྐྱེས་བྱས། ད་ང་རང་ཚོ་རང་བཞིན་སྐྱེ་ཡོང་བ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ཁོ་ཚོ་ད་ག་རེ་ཆགས་ན་ཆགས་ཨ་ཡ། ད་ཅིག་ཁོ་ཚོ་ད་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཡག་པོ་མ་བྱུང་ནས་ཁྱད་པར་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་བདེ་སྐྱིད་མ་བྱུང་ནས་ཁྱད་པར་མི་འདུག་ད་དུང་མཚམས་མཚམས་པས་ཅིག་ཁོ་ཚོ་ལ་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ན་སེམས་དགའ་རུ་དེ་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོ་ཡོང་གི་རེད་བ། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ང་རང་ཚོ་ཆོས་པ་རུ་ཅིག་དང་། ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་དང་། ལྷག་པར་དུ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། ད་ཅིག་མི་གཞན་དག་གིས་སོ་སོ་ལ་ཡང་གནོད་པ་སྐྱེལ་བའི་སྐབས་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཁོ་ཚོ་ལ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་མི་ཕལ་པ་དང་མི་འདྲ་བ་ཅིག་བསམ་བློ་ཏོག་ཙམ་གུ་ཡངས་འདྲ་བ་ཅིག་དང་། ཅིག་བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེ་འདྲ་བ་ཅིག་བཏང་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། Now, there's one really important point here. Sometimes, like, when we have enemies or people who cause us harm, I don't really feel like I have any enemies for myself. I don't feel like there are any enemies, but there are people who do cause me harm. And sometimes, you know, when there are people who are causing harm, then at that point, it's unpleasant in the mind, and naturally hatred or dislike arises. It just naturally happens. And so when that happens, it's quite possible that we might think to ourselves, well, it's whatever happens, let whatever happens happen. I don't care if they're going to turn out well. I don't care if they're going to be happy or if they're going to suffer. Let whatever happen to them happen. It's quite possible that we will think this. But because we are Dharma practitioners, because we practice the Dharma, in particular because we practice the Mahayana, it is important, I think, that we actually have a different attitude. We need to have, when other people cause us harm, we need to have a different attitude than other people, and we need to take a more spacious and vast attitude. ད་དེ་ག་འདྲ་ཞིག་བསམ་གཏོང་དགོས་འདུག་ཟེར་ལབ་ཡིན་མིན་ན། ད་མི་གཞན་དག་ཅིག་ཚུར་གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་ཡིན་ཙང་། གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་དེ་ལ། ད་དཔེར་ན་མི་གཞན་དག་ཅིག་ཚུར་ཁ་མཆུ་རུ་བརྒྱབ་པ་ཡིན་མིན་ན། ད་དེ་ལ་ཕར་ལན་ཅིག་རྒྱག་དགོས་བྱེད་ཀྱི་རེད་བ། ད་ཁ་མཆུ་རུ་ཅིག་ལན་ཅིག་མ་བརྒྱབ་རང་རྒྱག་རེད་བ། ད་ཁ་མཆུ་རུ་ཅིག་རྒྱག་དགོས་བྱུང་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། སོ་སོའི་གི་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ད་ཞེ་ཕུགས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར་ཅིག་སོ་སོའི་སེམས་གཏིང་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ཅིག་གང་ཟག་དེ་གིས་སོ་སོ་ལ་གནོད་པ་བྱས་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་ལ་ཅིག་བདེ་སྡུག་གི་ག་རེ་ཟེར། ཁོ་ལ་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ན་ཡང་བྱུང་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གིས་ད་གང་ལྟར་ཕ་རོལ་པོ་དེ་ལ་ཡ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཚོར་བ་ཡོད་པ་དེ་སྣང་ཆུང་དང་རྩིས་མེད་དུ་བཏང་ན་འགྲིག་མེད་རེད། ད་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གིས་ཁོ་སོ་སོའི་དགྲ་ཡིན་ན་ཡང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཚོར་བ་ཡིན་པ། བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་པ་དེ་ང་ཚོས་ཁས་ལེན་བྱེད་དགོས་ཅེས་དང་། བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་པ་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ད་ཅིག་བརྩི་བཀུར་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་མདོར་ན་དེ་ལ་ཡང་མཐོང་ཆེན་ཞིག་བྱེད་དགོས་ཡིན་པ་རེད། ད་གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་དེ་ལ་ད་ཚུར་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཙང་ད་ཅིག་དེ་གི་ལན་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་མཚམས་མཚམས་ད་མ་རྒྱབ་རང་རྒྱབ་འདྲ་པོ་ཅིག་གི་མཚམས་མཚམས་དེ་འདྲ་བྱུང་པ་ཡིན་ན། ད་ཨོ་ཙི་ཨོ་ཙི་ཡིན་འགྲོ་བ། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་གཏིང་ནས་ཨ་ནི་ཕ་རོལ་པོ་དེ་ལ་ཡང་དཔེ་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ད་ག་རེ་ཁོ་སྡུག་ན་ཡང་སྡུག་ད་ཁོ་ག་རེ་བྱས་ན་ཡང་བྱས་ཁྱད་པར་མི་འདུག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་དཔེ་སེམས་གཏིང་ནས་ཕ་རོལ་པོ་དེ་གི་རྦད་དེ་བློས་གཏོང་འདྲ་པོ་བྱས་བྱས། ཁོའི་གི་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ལ་ཡང་དཔེ་ང་ཚོས་སྣང་ཆུང་དང་རྩིས་མེད་དུ་བཏང་བཞག་པ་ཡིན་ན། ད་དེ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་འགྲིག་མེད་པ་རེད། So the way we need to think is when someone comes causing us harm, like, for example, if someone is going to sue us or cause us legal difficulties, then sometimes we have no choice but to respond. But deep within ourselves, deep in our character, deep within our minds, When there's that individual who is causing us harm, then it would not be okay for us to think, oh, you know, let whatever happens, let them suffer if they're going to suffer. It would not be okay for us to disregard their feelings, the feelings of suffering they experience, to consider those to be unimportant. We have to recognize that even our enemies experience feelings of suffering and pleasure. We need to accept this, and we need to respect that they experience such feelings. And so, even when they cause us harm, then sometimes we have no choice but to respond to them. And that is fine. But deep down within ourselves, it is important that we not give up on that other sentient being and think, oh, let them suffer if they're going to suffer. There's no problem, there's no difference if they suffer. It would not be okay for us to disregard that person's, their own feelings of pain and suffering. That would not at all be okay. བྱས་ཙང་ང་ཚོར་ཅིག་ཆོས་རབ་རྣམ་འབྱེད་ཀྱི་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་དགོས་ཡོད་རེད། ང་ཚོའི་གི་ཏོག་ཙམ་ཀླད་པ་བེད་སྤྱོད་བཏང་བྱས། བསམ་བློ་ཏོག་ཙམ་བཏང་བྱས་དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་པ་བྱེད་དགོས་རེད། གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དང་གང་ཟག་གི་བྱ་བ་གཉིས་ལ་ཡང་དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་པ་རེད། ད་གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དེ་གི་ད་ག་རེ་ཟེར། བྱས་པའི་གི་ལས་གཉིས་ལ་ཡང་དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་པ་རེད། ད་གང་ཟག་དེ་གིས་ལས་ཀ་སྡུག་ཅག་རེ་བྱས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ལན་རེ་རྒྱག་དགོས། ད་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོའི་གི་ད་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ཅིག་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་དེ་ལ་ང་ཚོའི་གི་ད་ངོ་རྒོལ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར་ང་ཚོའི་གི་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་དེ་སྡུག་ཅག་ཅིག་ཡིན་པ་ཅིག་ང་ཚོས་རྣམ་འགྱུར་བསྟན་པ་ཡིན་ན་དེ་ལ་ཡང་སྐྱོན་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་མེད་པའི་བཟོ་ཅིག་ད་ཡིན་པས་ན་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་ད་གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དེ་གི་བྱ་བ་གཉིས་ཁྱད་པར་གང་ཡང་མ་ཕྱེ་བ་བྱས། གང་ཟག་དེ་གིས་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་ཡིན་ཙང་གང་ཟག་ཁོ་རང་སྡུག་ཅག་རེད་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་ང་ཚོས་གི་རྦད་དེ་གང་ཟག་ཁོ་རང་ནག་པོ་འདྲ་པོ་ཞིག་མཐོང་ཡོང་གི་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲའི་ཞིག་མཐོང་པ་ཡིན་མིན་ནི་ཨ་ནི། ང་ཚོས་ད་གང་ཟག་ཁོ་རང་ཁོས་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་ཡིན་ཙང་ཁོ་སྡུག་ཅག་རེད་ཤག་ཁོ་ད་དཔེ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་ཁོ་སྡུག་པོ་ཆགས་ན་ཡང་ཁྱད་པར་མི་འདུག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ང་ཚོས་ཁོའི་གི་བྱས་པའི་ལས་ཀ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་མི་ཁོ་རང་སྡུག་ཅག་ཅིག་ཡིན་པ་རྦད་དེ་སྡུག་ཅག་ཅིག་ཡིན་པའི་ང་ཚོས་བསམ་བློ་འཁོར་དགོས་རེད་པ། ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོའི་གི་ཆོས་ཕྱོགས་ནས་བསམ་བཏང་བ་ཡིན་ན་ཏོག་ཙམ་ཀླད་པ་རུ་བསམ་བཏང་ཅིག་གང་ཟག་དེ་དང་ཁོའི་བྱ་བ་དེ་གཉིས་ཁྱད་པར་རུ་དེ་ཕྱེ་བྱས། ད་གང་ཟག་ཁོ་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱ་བ་སྡུག་ཅག་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་ད་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཅིག་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་དུ་གྱུར་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ད་ཅིག་ཁོར་ཡུག་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ཤུགས་རྐྱེན་སྣ་ཚོགས་ཅིག་ལ་བརྟེན་བྱས་ཁོ་རང་དབང་མེད་དུ་གཞན་གྱི་དབང་དུ་གྱུར་ནས་དབང་མེད་དུ་ཁོ་རང་དེ་འདྲ་བྱེད་དགོས་ཡ་རུ་ཆགས་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ང་ཚོས་ཅིག་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ད་ཨིན་ཇི་སྐད་ལ་understanding་ཟེར་བ་ད་ང་ཚོས་ཅིག་དེ་ཅིག་ད་ཁོ་ཁག་མེད་བསམ་བསམ་རུ་ཅིག་འདི་ཅིག་ང་ཚོས་བསམ་བློ་རུ་བཏང་བྱས། ད་གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དེ་གིས་བྱས་པའི་བྱ་བ་གཉིས་ལ་ཅུང་ཟད་རེ་ཁྱད་པར་ཕྱེ་བའི་ཐོག་ནས་དེ་འདྲ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཡང་བསམ་བློ་གུ་ཡངས་རུ་འགྲོ་ཡ་ཅིག་ལྟ་སྟངས་ཅིག་ཏོག་ཙམ། ག་རེ་ཟེར་ད་བསམ་པ་རྒྱ་ཆེར་འགྲོ་ཡ་དེ་ཞིག་ཡོང་གི་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན། So I think I think that it is important for us as people who are training in the Dharma to make a distinction. And so we need to distinguish between the individual and So since we are training in the Dharma, I think it's important for us to make a distinction. We need to distinguish between the individual and the individual's acts. Normally, we don't really distinguish between the individual and their acts, but it is important for us to do it. And so, when someone does something harmful or something bad to us, then sometimes we have to respond. And so, in order to respond, we have to express in some way that we feel like that act was a bad act or that it was not acceptable. But it's important for us, usually when we do this, we do not distinguish between the individual and the act. We don't distinguish between the deed and the person who did it. Now, the act that they have done may well have been a bad act, and we need to see that act as having been bad. But the individual themselves, we do not necessarily have to see them in the same way. So normally, the way we think of it is when someone does something harmful to us, we think that because they did something harmful to us, therefore they are a bad person. And that we do not care whether or not they experience pain or suffering as a result. And so because of their bad actions, we think that they are bad people. But as Dharma practitioners, it is important for us to think differently. We need to distinguish between the act and the individual. The individual may have come under the control of the afflictions, and they may have been influenced by their environment or many different conditions. And so they lack any control. They have no power to stop themselves. And so when we understand this from this perspective, then I think we can develop more understanding for other people and see that they aren't really at fault. And so it is important for us to distinguish between the individual and the acts. And when we do this, I believe that we will gain a little bit more sense of spaciousness and a more of it within our minds and a more vast outlook. The earth is the basis for all living beings, all sentient beings. The earth is not something that's only for humans to use and not for other sentient beings for use, the use of other sentient beings. It has no bias of thinking of some as more dear and some as less dear. It is the basis for the lives of all sentient beings. And, excuse me, and it gives of itself for the benefit of all sentient beings. And so, in the same way, we should have the bodhicitta, or the great compassion, that has a very vast and spacious attitude, so that we have no bias for those who are more dear or less dear, but instead we have this, realize that, or have the great kind heart, a great aspiration that we also become the basis for the happiness, all the feelings of happiness and pain, all the living and all the enjoyments of all sentient beings without any bias. ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ས་ཆེན་པོ་འདིའི་ཐོག་ལ་ཡ་ཅིག་ཡུལ་ལྗོངས་མཛེས་པོ་དེ་འདྲས་བལྟས་པ་ཙམ་གྱིས་ཡིད་དབང་འཕྲོག་པ་དེ་འདྲས་ད་ཡུལ་ལྗོངས་ད་བིའུ་ཟེར་མ་རེད། ད་མཛེས་པོ་ཞེ་པོ་དེ་འདྲས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་ཡང་ཅིག་ས་ཆེན་པོ་འདིའི་སྒང་ལ་ཡང་ཅིག་ཆུ་བོའི་རྒྱུན་དཔེར་ན་ཆུ་རྒྱུན་དྭངས་ཤིང་གཙང་བ་འཐུངས་པ་ཙམ་གྱིས་སྐོམ་པའི་བཀྲེས་པ་སེལ་ནུས་པ་ད་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ནང་བཞིན་ད་མདོར་ན་ཅིག་མཐོང་ཐོས་དྲན་རིག་ཟེར་མ་རེད། ད་མཐོང་བ་དང་ཐོས་པ་དང་དྲན་པ་ཙམ་ཞིག་གང་ལྟར་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཞེ་དྲག་ཡོད་བསྡད་མཁན་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ང་རང་ཚོ་ཡིན་པ་ནི་སོ་སོ་རང་ཉིད་ཡིན་པ་ཡིན་ནའང་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་གི་གང་ལྟར་ཅིག་སོ་སོ་ཐོས་པ་དང་མཐོང་བ་དང་དྲན་པ་ལ་སོགས་པ་ག་འདྲ་ཅིག་བྱས་པ་ཡིན་པ་ནའང་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་མཐོང་ཐོས་དྲན་རིག་ག་འདྲ་ཅིག་བྱས་པ་ཡིན་ནའང་དེ་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ད་མདོར་ན་ཅིག་སོ་སོའི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གཞན་གྱིས་ཅིག་མཐོང་ཐོས་དྲན་པ་དང་རིག་པ་ག་འདྲ་བྱས་པ་ཡིན་ན་དེ་ཅིག་ཚང་མ་ལོ་བེད་སྤྱོད་ཡོད་པ་འདྲ་ཅིག་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་ཡང་བེད་སྤྱོད་ཡོད་པ་འདྲ་ཅིག་དང་ཕན་ཐོགས་ཡོང་བ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་བ་ཤོག་བསམ་པ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་བློ་བཅོས་མ་མ་ཡིན་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཨ་ནི་ཞེ་ཐག་པ་ནས་དེ་འདྲ་ཅིག་བསམ་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་རེད། Also, if we look at this great earth, it is a place where there are these magnificent vistas and beautiful views that you can see. There are rivers that are clean and pure and crystal clear, where if you drink them, it immediately slakes your thirst. And so in this way, just thinking or hearing of or remembering the earth brings benefit. And so we should also make the prayer that we too, likewise, just by hearing of us or seeing or coming into contact with another in any ways, that no matter how any other sentient beings comes into contact by seeing, hearing, thinking of, or touching our body, speech, and mind, that we become useful for them, that we become beneficial for them. And so it is important that we develop the aspiration from deep within our heart, the genuine aspiration, may I become like this. འདི་རེ་ཌི་ཡོ་འདི་གོ་ཡོད་ས་མ་རེད། ག་རེ་ཅིག་ཆགས་མེད་ཨ། ཨོ་ད་འགྲོ་འདི། ད་མདོར་ན་སེམས་ཅན་སྤྱི་ལྡོག་ནས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་འཁོར་བ་སྤྱི་ལྡོག་ནས་ཅིག་སྤྱིའི་ཆ་ནས་པའི་ག་རེ་ཞུ་རེད། སེམས་བསྐྱེད་སྒོམ་ཡག་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ཉེ་རིང་ཆེན་པོ་ཡིན་ཙང་། ཉེ་རིང་ཆགས་སྡང་ཆེན་པོ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ཅིག་གཉེན་འདུན་ལྟ་བུ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་སོ་སོའི་གི་དགའ་ས་ཉེ་ས་རུ་འདི་འདྲ་ཅིག་ད་སངས་རྒྱས་ན་དཔེ་གང་དྲག་བསམ་བསམ། སངས་རྒྱས་ན་ཅི་མ་རུང་བསམ་བསམ་རུ་འདི་འདྲའི་བསམ་སྐྱེ་གི་རེད། ད་སོ་སོའི་གི་དགྲ་ལྟ་བུ་ཅིག་ལ་ད་ཁོ་ད་ག་རེ་ཆགས་ན་ཆགས་བསམ་བསམ་རུ་ཅིག་ཡང་འདི་འདྲའི་གི་བསམ་བློ་ག་རེ་ཞུ་འཁོར་སྲིད་གི་རེད། དེ་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས་སྤྱི་ཇུས་ཤོར་ན་སྒོས་ཇུས་ཤོར་ཟེར་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ཅིག་སྤྱི་པའི་གི་ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་ཅིག་སྤྱི་དོན་འདྲ་པོ་དེ་ཤོར་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་སྒོས་དོན་ཡང་དཔེ་ཤུགས་ཀྱིས་ཤོར་འགྲོ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ཆ་ནས་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཉེ་རིང་གི་དཔེ་ཕྱོགས་ཆ་མེད་པ། སོ་སོའི་དགྲ་ཡིན་ནའི་འདྲ། གཉེན་ཡིན་ནའི་འདྲ། ད་ག་ནང་བཞིན་དགྲ་གཉེན་བར་མར་གྱུར་པ་ཡིན་ནའི་འདྲ། ཚང་མ་ལ་མདོར་ན་ཅིག་ད་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་པའི་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་མདོར་ན་ཅིག་སེམས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནས་བཟུང་སྟེ་ཚང་མ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་འདི་འདྲ་ཅིག་ད་ག་རེ་རེད། བྱང་ཆུབ་སེམས་སྒོམ་ཡག་དེ་ཚང་མ་ལ་དམིགས་ཡུལ་དུ་བྱས་ནས་འདི་འདྲ་སྒོམ་ཡག་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། And so this is contemplating bodhicitta with all sentient beings in general, or with samsara in general. And it is very important to meditate upon this, meditate in this way. The reason for this is that we just naturally, habitually have biases for those who are dear to us, those whom we like, those who are close to us. We naturally will do whatever we can to make sure that they achieve Buddhahood, to benefit them. But for those who are our enemies, we think, there's a danger, we might think to ourselves, oh, whatever happens to them, it's not a big deal. And so, as it is said, if you lose the overall, then there's the danger that you're going to lose the main point. And so it's important, if we lose that wish to help beings overall, then we will automatically lose the main aim that we are working for. And so it's important for us to meditate in the general terms for all sentient beings without any bias, with no bias toward, either for or against our enemies or our friends or those who are neutral. Recognizing that all of them are the same and experiencing the feelings of pleasure and pain. And so it is important for us to meditate on bodhicitta for all of them without any bias. ད་དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་ད་མདོར་ན། སེམས་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཅིག་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡིན་ན་གཅིག་པ་ཡིན་པའི་ཆ་ནས་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ཀུན་སྙོམས་དགོས་པ་རེད། ཀུན་སྙོམས་ དང་བཏང་སྙོམས་ཀྱི་བསམ་པ་དེ་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་དང་པོ་སྒོམ་སྟངས་རུ་འདི་ད་མདོར་ན་ཀུན་སྙོམས་དགོས་ཡ། བཏང་སྙོམས་ཀྱི་བསམ་པ་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། And so, in brief, all sentient beings are the same in experiencing feelings of pleasures and pain. And so, in this way, they are all equal. And so, the first thing we need to do is meditate upon the equality of all sentient beings, upon equanimity. མཚམས་མཚམས་ད་གནད་འགག་གཅིག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། མཚམས་མཚམས་ང་ཚོ་གཅིག་ག་རེ་རེད། སོ་སོའི་གི་ད་དགྲ་ཟེར་བ་མ་རེད་པས། ད་ཅིག་ད་དཔེར་ན་ང་རང་ལ་དེ་ཉམས་མྱོང་རུ་དེ་ཡོང་གི་འདུག་ད་སོ་སོའི་གི་དགྲ་ཟེར་ན་དམིགས་བསལ་ང་ལ་དགྲ་ཟེར་ཡ་ཅིག་འདི་འདྲ་ཡོད་བསམ་པ་རུ་ད་གི་དམིགས་བསལ་ཁོ་ངའི་དགྲ་རེད་བསམ་པ་རུ་འདི་འདྲ་ད་དམིགས་བསལ་གི་དྲན་གི་མི་འདུག་ད་དྲན་གི་མི་འདུག་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ག་འདྲ་ཞིག་ལབ་དགོས་རེད། ད་དེ་ཡིན་པས་ན་ད་མཚམས་མཚམས་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་རུ་ཡོང་གི་རེད་པ། ད་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་དེ་ཚོ་ད་དགྲ་རེད་ཟེར་དགོས་རེད་པ། ད་དེ་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་དེ་ཚོ་ད་དགྲ་རུ་བྱེད། ད་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་དེ་ཚོས་ད་གནོད་པ་རུ་སྐྱེལ་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཁོས་གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་ཡིན་ཙང་། དེ་ལ་བརྟེན་བྱས་ཅིག་སེམས་ལ་ཡ་ཅིག་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ཅིག་ཡིད་དུ་མི་འོང་བའི་བསམ་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཅིག་ཞེ་སྡང་བའི་བསམ་པ་རུ་ཅིག་སྐྱེས་བྱས། ད་ང་རང་ཚོ་རང་བཞིན་སྐྱེ་ཡོང་གི་རེད་པ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་ཁོ་ཚོ་ད་ག་རེ་ཆགས་ན་ཆགས་ཨ་ཡ། ད་ཅིག་ཁོ་ཚོ་ད་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ཡག་པོ་མ་བྱུང་ནའི་ཁྱད་པར་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། བདེ་སྐྱིད་མ་བྱུང་ནའི་ཁྱད་པར་མི་འདུག་ད་དུང་མཚམས་མཚམས་པས་ཅིག་ཁོ་ཚོ་ལ་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ན་སེམས་དགའ་རུ་འདྲ་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོ་ཡོང་གི་རེད་པ། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ང་རང་ཚོ་ཆོས་པ་རུ་ཅིག་དང་། ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་དང་། ལྷག་པར་དུ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། ད་ཅིག་མི་གཞན་དག་གིས་སོ་སོ་ལ་ཡང་གནོད་པ་སྐྱེལ་བའི་སྐབས་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཁོ་ཚོ་ལ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་མི་ཕལ་པ་དང་མི་འདྲ་བ་ཅིག་བསམ་བློ་ཏོག་ཙམ་གུ་ཡངས་འདྲ་བ་ཅིག་དང་། ཅིག་བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེ་འདྲ་བ་ཅིག་བཏང་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ས་རེད། Now, there's one really important point here. Sometimes, like when we have enemies or people who cause us harm, I don't really feel like I have any enemies for myself. I don't feel like there are any enemies, but there are people who do cause me harm. And sometimes, you know, when there are people who are causing harm, then at that point, it's unpleasant in the mind, and naturally hatred or dislike arises. It just naturally happens. And so when that happens, it's quite possible that we might think to ourselves, "Well, it's whatever happens, let whatever happens happen. I don't care if they're gonna turn out well. I don't care if they're gonna be happy or if they're going to suffer. Let whatever happen to them happen." It's quite possible that we will think this. But because we are Dharma practitioners, because we practice the Dharma, in particular because we practice the Mahayana, it is important, I think, that we actually have a different attitude. We need to have, when other people cause us harm, we need to have a different attitude than other people, and we need to take a more spacious and vast attitude. ད་དེ་ག་འདྲ་ཞིག་བསམ་གཏོང་དགོས་འདུག་ལབ་ཡིན་མིན་ན། ད་མི་གཞན་དག་ཅིག་ཚུར་གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་ཡིན་ཙང་། གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་དེ་ལ། ད་དཔེར་ན་མི་གཞན་དག་ཅིག་ཚུར་ཁ་མཆུ་རུ་བརྒྱབ་པ་ཡིན་མིན་ན། ད་དེ་ལ་ཕར་ལན་ཅིག་རྒྱག་དགོས་བྱེད་ཀྱི་རེད་བ། ད་ཁ་མཆུ་རུ་ཅིག་ལན་ཅིག་མ་བརྒྱབ་རུ་འགྱུར་བ། ད་ཁ་མཆུ་རུ་རྒྱག་དགོས་བྱུང་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། སོ་སོའི་གི་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་སེམས་ཀྱི་ད་ཞེ་ཕུགས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར་ཅིག་སོ་སོའི་སེམས་གཏིང་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ཅིག་གང་ཟག་དེ་གིས་སོ་སོ་ལ་གནོད་པ་བྱས་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཁོ་ལ་ཅིག་བདེ་སྡུག་གི་ག་རེ་ཟེར། ཁོ་ལ་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་ན་ཡང་བྱུང་བསམ་པ་རེད་པ། ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་གང་ལྟར་ཕ་རོལ་པོ་དེ་ལ་ཡ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཚོར་བ་ཡོད་པ་དེ། ཚོར་བ་ཡོད་པ་དེ་དེ་སྣང་ཆུང་དང་རྩིས་མེད་དུ་བཏང་ན་འགྲིག་མེད་རེད། ད་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་གིས་ཁོ་སོ་སོའི་དགྲ་ཡིན་ན་ཡང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཚོར་བ་ཡིན་པ། བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་པ་དེ་ང་ཚོས་ཁས་ལེན་བྱེད་དགོས་ཅེས་དང་། བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་པ་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ད་ཅིག་བརྩི་བཀུར་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་མདོར་ན་དེ་ལ་ཡང་མཐོང་ཆེན་ཞིག་བྱེད་དགོས་ཡིན་པ་རེད། ད་གནོད་པ་སྐྱེལ་བ་དེ་ལ་ད་ཚུར་གནོད་པ་སྐྱེལ་ཙང་ད་ཅིག་དེ་གི་ལན་འདྲ་བ་ཅིག་ད་ མཚམས་མཚམས་ད་མ་རྒྱབ་རང་རྒྱབ་རེ་བ་ཅིག་གི་མཚམས་མཚམས་དེ་འདྲ་བྱུང་པ་ཡིན་ན་ད། ཨོ་ཙི་ཨོ་ཙི་ཡིན་འགྲོ་བ། ད་ཡིན་པས་ན་ཡང་སེམས་གཏིང་ནས་ཨ་ནི་ཕ་རོལ་པོ་དེ་ལ་ཡང་དཔེ་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ད་ག་རེ་ཁོ་སྡུག་ན་ཡང་སྡུག་ད་ཁོ་ག་རེ་བྱས་ན་ཡང་བྱས་ཁྱད་པར་མི་འདུག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་དཔེ་སེམས་གཏིང་ནས་ཕ་རོལ་པོ་དེ་གི་རྦད་དེ་བློས་གཏོང་འདྲ་པོ་བྱས་བྱས་ཁོའི་གི་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ལ་ཡང་དཔེ་ང་ཚོས་སྣང་ཆུང་དང་རྩིས་མེད་དུ་བཏང་བཞག་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་འགྲིག་མེད་པ་རེད། So the way we need to think is when someone comes causing us harm, like, for example, if someone is going to sue us or cause us legal difficulties, then sometimes we have no choice but to respond. But deep within ourselves, deep in our character, deep within our minds, when there's that individual who is causing us harm, then it would not be okay for us to think, oh, you know, let whatever happens, let them suffer if they're going to suffer. It would not be okay for us to disregard their feelings, the feelings of suffering they experience, to consider those to be unimportant. We have to recognize that even our enemies experience feelings of suffering and pleasure. We need to accept this, and we need to respect that they experience such feelings. And so even when they cause us harm, then sometimes we have no choice but to respond to them. And that is fine. But deep down within ourselves, it is important that we not give up on that other sentient being and think, oh, let them suffer if they're going to suffer. There's no problem, there's no difference if they suffer. It would not be okay for us to disregard that person's, their own feelings of pain and suffering. That would not at all be okay. བྱས་ཙང་ང་ཚོར་ཅིག་ཆོས་རབ་རྣམ་འབྱེད་ཀྱི་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བས། དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་དགོས་ཡོད་རེད། ང་ཚོའི་གི་ཏོག་ཙམ་ཀླད་པ་བེད་སྤྱོད་བཏང་བྱས། བསམ་བློ་ཏོག་ཙམ་བཏང་བྱས་དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་པ་རེད། དེ་ལ་ཡ། དེ། གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དང་གང་ཟག་གི་བྱ་བ་གཉིས་ལ་ཡང་དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་པ་རེད། ད་གང་ཟག་དེ་གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དེ་གི་ད་ག་རེ་ཞུ་བས། བྱས་པའི་གི་ལས་གཉིས་ལ་ཡང་དབྱེ་བ་ཏོག་ཙམ་ཕྱེ་ཤེས་པ་རེད། ད་གང་ཟག་དེ་གིས་ལས་ཀ་སྡུག་ཅག་རེ་བྱས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ད་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ལན་རེ་རྒྱག་དགོས། ད་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོའི་གི་ད་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བས་ཅིག་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་དེ་ལ་ང་ཚོའི་གི་ད་ངོ་རྒོལ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར་ང་ཚོའི་གི་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་དེ་སྡུག་ཅག་ཅིག་ཡིན་པ་ཅིག་ང་ཚོས་རྣམ་འགྱུར་བསྟན་པ་ཡིན་ན་དེ་ལ་ཡང་སྐྱོན་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་མེད་པའི་བཟོ་ཅིག་ད་ཡིན་པས་ན་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་ད་གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དེ་གི་བྱ་བ་གཉིས་ཁྱད་པར་གང་ཡང་མ་ཕྱེ་བ་བྱས། གང་ཟག་དེ་གིས་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་ཡིན་ཙང་གང་ཟག་ཁོ་རང་སྡུག་ཅག་རེད་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་ང་ཚོས་གི་རྦད་དེ་གང་ཟག་ཁོ་རང་ནག་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་མཐོང་ཡོང་གི་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲའི་ཞིག་མཐོང་པ་ཡིན་མིན་ནི་ཨ་ནི། ང་ཚོས་ད་གང་ཟག་ཁོ་རང་ཁོས་སྡུག་ཅག་བྱས་པ་ཡིན་ཙང་ཁོ་སྡུག་ཅག་རེད་ཤག་ཁོ་ད་དཔེ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་ཁོ་སྡུག་པོ་ཆགས་ན་ཡང་ཁྱད་པར་མི་འདུག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ང་ཚོས་ཁོའི་གི་བྱས་པའི་ལས་ཀ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་མི་ཁོ་རང་སྡུག་ཅག་ཅིག་ཡིན་པ་རྦད་དེ་སྡུག་ཅག་ཅིག་ཡིན་པའི་ང་ཚོས་བསམ་བློ་འཁོར་དགོས་རེད་པ། ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོའི་གི་ཆོས་ཕྱོགས་ནས་བསམ་བཏང་བ་ཡིན་ན་ཏོག་ཙམ་ཀླད་པ་རུ་བསམ་བཏང་ཅིག་གང་ཟག་དེ་དང་ཁོའི་བྱ་བ་དེ་གཉིས་ཁྱད་པར་རུ་དེ་ཕྱེ་བྱས། ད་གང་ཟག་ཁོ་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱ་བ་སྡུག་ཅག་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་ད་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཅིག་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་དུ་གྱུར་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ད་ཅིག་ཁོར་ཡུག་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ཤུགས་རྐྱེན་སྣ་ཚོགས་ཅིག་ལ་བརྟེན་བྱས་ཁོ་རང་དབང་མེད་དུ་གཞན་གྱི་དབང་དུ་གྱུར་ནས་དབང་མེད་དུ་ཁོ་རང་དེ་འདྲ་བྱེད་དགོས་ཡ་རུ་ཆགས་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ང་ཚོས་ཅིག་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ད་ཨིན་ཇི་སྐད་ལ་understanding ཟེར་བ་ད་ང་ཚོས་ཅིག་དེ་ཅིག་ད་ཁོ་ཁག་མེད་བསམ་བསམ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ང་ཚོས་བསམ་བློ་རུ་བཏང་བྱས། ད་གང་ཟག་དེ་དང་གང་ཟག་དེ་གིས་བྱས་པའི་བྱ་བ་གཉིས་ལ་ཅུང་ཟད་རེ་ཁྱད་པར་ཕྱེ་བའི་ཐོག་ནས་དེ་འདྲ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ ཡང་བསམ་བློ་གུ་ཡངས་རུ་འགྲོ་ཡ་ཅིག་ལྟ་སྟངས་ཅིག་དེ་ག་རེ་རེད། བསམ་པ་རྒྱ་ཆེར་འགྲོ་ཡ་དེ་ཞིག་ཡོང་གི་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་So I think that it's I think that it is important for us as people who are training in the Dharma to make a distinction. And so we need to distinguish between the individual and So since we are training in the Dharma, I think it's important for us to make a distinction. We need to distinguish between the individual and the individual's acts. Normally, we don't really distinguish between the individual and their acts, but it is important for us to do it. And so, when someone does something harmful or something bad to us, then sometimes we have to respond. And so, in order to respond, we have to express in some way that we feel like that act was a bad act or that it was not acceptable. But it's important for us, usually when we do this, we do not distinguish between the individual and the act. We don't distinguish between the deed and the person who did it. Now, the act that they have done may well have been a bad act, and we need to see that act as having been bad. But the individual themselves, we do not necessarily have to see them in the same way. So normally, the way we think of it is when someone does something harmful to us, we think that because they did something harmful to us, therefore they are a bad person. And then we do not care whether or not they experience pain or suffering as a result. And so because of their bad actions, we think that they are bad people. But as Dharma practitioners, it is important for us to think differently. We need to distinguish between the act and the individual. The individual may have come under the control of the afflictions, and they may have been influenced by their environment or many different conditions. And so they lack any control. They have no power to stop themselves. And so when we understand this from this perspective, then I think we can develop more understanding for other people and see that they aren't really at fault. And so it is important for us to distinguish between the individual and the acts. And when we do this, I believe that we will gain a little bit more sense of spaciousness and a more of it within our minds and a more vast outlook. ཨ་ནི་ད་ངས་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་ཅིག་ད་སེམས་ཅན་སྤྱི་ལྡོག་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ཆ་ནས། སེམས་ཅན་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ཆ་ནས་ ད་ཅིག་སྙིང་རྗེ་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་སྒོམ་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། ད་སེམས་ཅན་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་གནས་ཚུལ་བསམ་གཏོང་དགོས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། སེམས་ཅན་ད་ག་རེ་ཞུ་ད་གཙོ་བོ་ཅིག་བདེ་བས་ཕོངས་ལུགས། སྡུག་བསྔལ་གྱི་གནས་ལུགས་དེ་ཚོ་བསམ་བློ་བཏང་ནས་གང་ལྟར་ཅིག་སེམས་ཅན་གཞན་གྱི་བདེ་སྡུག་གི་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་ཁུར་ལེན་ཡག་གི། ད་གང་ལྟར་བདེ་སྡུག་གི་ཁུར་ལེན་ཡག་གི་བསམ་པ་རུ་དེ། ད་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ཡག་དེ་ཁུར་ལེན་པའི་བསམ་པ་རུ་ཞིག་རེད་དོ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་སྙིང་རྗེ་དེ་མེད་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཅིག་དེ་འདྲ་གི་ག་རེ་ཞུ་རེད། ཁུར་ལེན་པའི་བསམ་པ་རུ་དེ་ཕལ་ཆེར་ཡོང་གི་མེད་པ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ཅིག་བདེ་བ་དང་ལྡན་པ་ཅིག་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་བསམ་པ་རེད། ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་བ་ཅིག་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་བསམ་པ་རེད། ཅིག་ག་རེ་སྡུག་ག་རེ་ཟེར་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་བ་ཅིག་ཡོང་བ་ཤོག་ཟེར་སྨོན་ལམ་བརྒྱབ་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་སོ་སོའི་གི་ད་སྡུག་བསྔལ་དང་ལྡན་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་བ་ཅིག་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་བསམ་པ་རུ་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཅིག་ཡིད་ལ་ཅིག་དམ་བཅའི་ཁུར་སྒྲུབ་ཅིག་ལེན་ཡག་ལ་ཡ་ད་སྙིང་རྗེ་ཤུགས་དྲག་པོ་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་ན་དེ་འདྲའི་དམ་བཅའི་ཁུར་ལེན་ཡག་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡིན་པ་འདྲ། When we think about the suffering of sentient beings in general, when we think about the suffering of sentient beings in general, in overall terms, then it's important for us to contemplate how all sentient beings are stricken by suffering. And when we contemplate how they're stricken by suffering, then we need to develop, because of thinking about that, we need to develop the sense of wanting to bear the burden of bringing other sentient beings happiness and freeing them from suffering. And so great compassion here means being willing to carry the burden. And if we do not have any compassion, then we probably will not be willing to carry the burden of their happiness and suffering. And so it is important for us to have the thought, "I am going to make other sentient beings happy." We have to think, "I am going to make other sentients be free of suffering." We need to have this very strong and vast aspiration. And yet, not only that, we also have to have the thought, "I am going to do it. I am going to make other sentient beings happy. I am going to free them from suffering." We need to have this commitment within our mind. And without really strong compassion, then it is difficult to develop this. ལྷག་པར་དུ་ཅིག་སེམས་ཅན་གཞན་གྱི་ད་སྡུག་བསྔལ་ད་ང་རང་འདུག་སེ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན། ཅིག་སེམས་ཅན་གཞན་གྱི་ད་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་ཡག་དེ་འདྲའི་གི་ད་ག་ཚོད་བསམ་བློ་གཏོང་ལོས་དགོས་དེ། དེ་བས་ཀྱང་ཨ་ནི་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ད་གཏན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཡིན་པའི་ཨ་ནི་ཅིག་ག་ཚོད་ད་མཐར་ཐུག་གི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ད་དེ་གལ་ཡོད་མ་ད་གང་ལྟར་གཏན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་ཡག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་གང་ལྟར་ག་རེ་རེད། ཁུར་འགྲོ་ཅིག་ལེན་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཆགས་བསྡད་འདུག་བསམ་འདུག། And when we think about the suffering of other sentient beings, it's important for us, of course, to think about dispelling the temporary sufferings that other sentient beings. But even more important than that is thinking about taking on the burden of other sentient beings' lasting suffering. You can't really say it's the ultimate suffering, but the long-lasting suffering. So we need to be able to carry the burden of other beings' long-lasting suffering. ད་ང་ཚོ་མང་པོ་ཅིག་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་ད་སྙིང་རྗེ་ཡོད་མེད་ག་རེ་ཞུ་བ་ད་ཅིག་སྙིང་རྗེ་ཡོད་དང་མེད། བརྩེ་བ་ཡོད་དང་མེད་ཟེར་མང་པོ་ཅིག་ཅིག་ཚད་གཞི་འདྲ་པོ་དེ་བཟུང་ཡག་དེ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ད་མི་ཅིག་མི་སྐྱོ་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡང་ན་ཅིག་མི་ནད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་མི་དབུལ་པོ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཕ་གིར་ཡོད་པ་བྱས། དེ་ལ་ཡང་མི་གཅིག་གིས་ད་གང་ཟག་གཅིག་གིས་དེ་ལ་ཡང་ད་མི་སྐྱོ་པོ་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་རོགས་པ་བྱས། ཨ་ནི་ནད་པ་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཅིག་སྨན་བཅོས་རུ་བྱས། ཨ་ནི་ད་ཨ་ནི་ཅིག་མི་དབུལ་པོ་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་ག་རེ་ཟེར་སློབ་སྦྱོང་གོ་སྐབས་རུ་སྤྲད། དེ་འདྲ་རུ་བྱས་བྱས་གནས་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་ད་ཅིག་བརྩེ་བའི་གི་རྣམ་འགྱུར་རུ་ཅིག་སྟོན་པ་ཡིན་ན། ང་ཚོའི་གི་བརྩེ་བ་ཡོད་པ་འདྲ་ཅིག་ལ་ངོས་འཛིན་བྱས་ཡང་ཅིག་གལ་སྲིད་དེ་འདྲས་མེད་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་གང་ལྟར་གནས་སྐབས་ཀྱི་ག་རེ་ཟེར་ད་གང་ལྟར་རྣམ་འགྱུར་རུ་དེ་འདྲ་ཅིག་མ་སྟོན་པ་ཡིན་ན། གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་ཡག་གི་རྣམ་འགྱུར་དེ་མ་སྟོན་པ་ཡིན་ན། ཕལ་ཆེར་ཅིག་དེར་བརྩེ་བ་མེད་བསྡད་པ་འདྲ་ཅིག་ད་ང་ཚོའི་གི་ཅིག་བརྩེ་བ་ཟེར་ཡག་གི་ངོས་འཛིན་དེ་ཅིག་ཏོག་ཙམ་ག་རེ་ཟེར་ད་མང་པོ་ཅིག་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མ་རེད། གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་མ་སེལ་རུ་དེ་འདྲའི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ཚད་གཞི་རུ་དེ་འདྲའི་ཅིག་བཟུང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པའི་བཟོ་ཅིག་དེ་མཐོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། Now, one thing that we need to consider is what determines whether, what is the distinction between having compassion and not having compassion? What is the distinction between being loving and not being loving? Often we think that when there is a poor person, or when there is someone who is sick, or someone who is really impoverished and deprived, we think that if we help that person, we help them financially, or if we give them, if we help them with medical care, if we help them gain studies to remove themselves, if we help them do studies in order to remove themselves from poverty, we think that these temporary benefits are what determine whether or not we have love or not. And so if we make a temporary expression of affection and of love and of compassion, then we say that that is being loving, that that is being compassionate. But if we do not, we say it is not. If we do not make an expression, a visible expression of that temporary love and compassion, that we think that we do not, we say that we do not have compassion. And so, in this way, when we identify whether or not we are compassionate, whether or not we are loving, then we really identify it by whether or not we are expressing it in a temporary fashion, whether we're in a temporary, on the short term, whether we are acting to remove other people's short-term sufferings. ད་ང་ཚོའི་གི་བརྩེ་བའི་བསམ་པ། ད་ཅིག་སྙིང་རྗེའི་བསམ་པ་དེ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ག་རེ་ཟེར་ད། གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སྐྱོབ་ཐབས་འདྲ་ཅིག་གཅིག་པོ་ལ་ཡ་ལུས་བསྡད་པ་འདྲ་ཅིག་ད་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སྐྱོབ་ཐབས་གཅིག་པོ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་ཞེན་བསྡད་པ་འདྲ་ཅིག་ད་འདྲ་ཅིག་ལུས་བསྡད་པ་ཅིག་མ་ཡིན་པ། ང་ཚོས་ཅིག་རྒྱ་ཆེ་ས་ནས་གཏིང་རིང་ས་ནས་ཅིག་བསམ་བློ་གཏོང་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་ད། ད་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། སྡུག་བསྔལ་དེ་ཚོ་གོང་དུ་ཞུས་པའི་ད་སྡུག་བསྔལ་དེ་ཚང་མ་ལ་ད་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བཤད་པའི་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་འདྲ་ཞིག་གོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་པས་ན་དེ་ལས་ཀྱང་ཅིག་ཞེད་སྣང་ཚ་བ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་སྡུག་བསྔལ་བའི་གཏིང་རིང་བ་འདྲ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་འཁོར་བ་ཐོག་མ་མེད་པ་ནས་ད་ལྟ་ལ་ཐུག་གི་བར་དུ། ཅིག་གང་ལྟར་ཅིག་མ་རིག་པའི་ད་མུན་པས་འཐུམས་བྱས། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཅིག་མ་རིག་པའི་མུན་པས་འཐུམས་བྱས། ད་ཅིག་སོ་སོའི་གི་དགེ་སྡིག་བླང་དོར་མ་ཤེས་པ་བྱས། དེ་འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་དོན་མེད་པ་ལ་ཡང་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་མཐར་དྲག་ལ་ཡུན་རིང་བ་རུ། སྡུག་བསྔལ་ཡུན་རིང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་མྱོང་དགོས་ཡ་ཅིག་དོན་མེད་པ་ལ་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་འདོད་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་སྡུག་བསྔལ་རྒྱུན་རིང་པོ་ཅིག་མྱོང་དགོས་ཡ་རུ་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་གང་ལྟར་དཀའ་ངལ་རུ་ཅིག་འཕྲད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་དཀའ་ངལ་དེ་སེལ་ཡག་གི་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་སྙིང་སྟོབས་རྒྱ་ཆེ་ཅིག་འཁུར་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས། གནས་སྐབས་ང་ཚོས་ཅིག་ཁ་ཐུག་ཁ་ཐུག་ལ་ཡ་དེ་ལ་ཡ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་སྐྱོབ་ཐབས་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ་ང་ཚོས་ཅིག་གཏིང་རིང་ས་ཅིག་ཐག་རིང་ས་ཅིག་ནས་བསམ་བློ་བཏང་། དེ་འདྲ་ཅིག་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་གཞི་ནས་ཅིག་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ཡོང་ཐུབ་ཡ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་མེད་འགྲོ་བསམ་དེ་འདྲ་དྲན་འདུག And so the way we normally think about it, what we think of as being a loving or a compassionate intention is really nothing more than just wishing to protect people from temporary suffering. We think of it in that way. We are fixated and attached to it in that way. But it is also important for us to think about it on a much vaster level. And the reason is, as I have said before, suffering, as I've just described, it's not just the temporary sufferings. We normally think of the temporary sufferings, but that is not all that there is. Even scarier than that are all the sufferings that we have experienced in beginningless samsara up until the present. We have been enshrouded in the gloom of ignorance and do not know what we should do and what we should not do. And because of that, we do misdeeds that bring us pointless and terrifying sufferings. We experience suffering without any reason or pointless sufferings. We experience this over a very long time, and they're very difficult and very harsh sufferings to bear. And so if we are able to shoulder the burden of the courage to be able to eliminate that type of suffering, it is important for us to think not just of eliminating temporary sufferings, but also to take a look at it on a longer term, in a much deeper level. And then I think only then will it really become meaningful. བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ཡ་དེ། མི་ཚེ་གཅིག་ལ་ཡ་ག་རེ་བསམ་པ་བཟང་པོ་བྱས་ཅིག་སྙིང་བརྩེ་བ་ཡོད་པ་གཅིག་པུས་ཕན་གྱི་ཡོད་མ་རེད། ཚེ་རབས་ནས་ཚེ་རབས་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་གང་ལྟར་དེ་འདྲ་བའི་ཅིག་བསམ་པ་བཟང་པོ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ད་དེ་སེམས་ཅན་ལ་ཡ་བརྩེ་བའི་བསམ་པ་དེ་དང་མ་བྲལ་བ་ཅིག་དགོས་པ་རེད། ང་ཚོ་མི་ཚེ་གཅིག་ལ་ཡ་ཅིག་ཚེ་གཅིག་གཅིག་པོ་ལས་མི་ཚེ་ཐུང་ཐུང་ཅིག་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་བསམ་པ་བཟང་པོ་རེ་བྱས་ཏེ་དེ་གཅིག་པུས་ཕན་གྱི་ཡོད་མ་རེད། ཚེ་རབས་ནས་ཚེ་རབས་ཡ་གང་ལྟར་དེ་འདྲ་བའི་ཅིག་བསམ་པ་བཟང་པོ་དང་མ་བྲལ་བ་ཞིག་དགོས་ཀྱི་རེད། ད་ག་ཡང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དམིགས་ཡུལ་དེ་ཡང་ཅིག་སེམས་ཅན་གཅིག་གཉིས་དེ་འདྲ་གི་སྐད་ཆ་མ་རེད། ད་མདོར་ན་ཅིག་ནམ་མཁའི་གར་ཁྱབ་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་མདོར་ན་ཅིག་ད་ཅིག་སེམས་ཅན་འདི་མཐའ་ལ་ཐུག་གི་བར་དུ་བསམ་པ་རེད། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་མ་རྫོགས་བར་དུ་དེ་སྲིད་དུ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཡང་རྒྱུན་མི་ཆད་པ། ད་གང་ལྟར་ཅིག་ག་རེ་རེད། བརྩེ་བའི་བསམ་པ་རུ་བསྐྱང་དགོས་པ་རེད། བྱས་ཙང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་དེ་ག་ད་བསམ་པ་བཟང་པོ་བྱས་བསྡད་པ་ཙམ་ཞིག་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་གནས་སྐབས་གནས་སྐབས་བསམ་པ་བཟང་པོ་བྱས་བསྡད་པ་ཅིག་དང་། གནས་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ཏོག་ཙམ་ཏོག་ཙམ་ཕན་ཐོགས་བསྡད་པ་རེད་ཅིག་གིས་ལམ་སང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཆགས་ར་གལ་ཡོད་མ་རེད། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་དེ་ཕུགས་རྒྱང་རིང་པོ་གཏིང་རིང་པོ། ད་གང་འདི་འདྲ་ཅིག་གི་རླབས་ཆེན་གྱི་བསམ་བློ་རུ་གཏོང་དགོས་རེད་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་འདིའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། ང་ཚོ་སྙིང་རྗེ་ཟེར་ཡ་དེ་གནས་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་ཕན་ཐོགས་བྱེད་ཡ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་ཐར་བ་བྱེད་ཡ་དེ་འདྲ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ། ད་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་དེ་འདྲ་ཅིག་མཐའ་དང་མུ་མེད་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ད་ཅིག་གཏན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་བ་བསམ་པ་རེད། དུས་གཏན་གྱི་གང་ལྟར་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་བ་རེད་ཅིག་གཏན་ནས་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་བ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་ཡ་ཅིག་ད་ཁུར་རུབ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ལེན་དགོས་འདུག་ག། So being a bodhisattva doesn't mean that we just have a kind heart in this lifetime, that we are compassionate in this lifetime. It means thinking that from lifetime to lifetime, until we achieve enlightenment, that we will never be parted from the feelings of affection and compassion. And so it is not just thinking about the short term of one life and having a good heart in one life. It is thinking about it from lifetime to lifetime, from birth after birth. And it's not just thinking about one or two sentient beings. It's thinking about all sentient beings throughout, to the ends and the limits of space, and to act continually without interruption until all sentient beings have been, until there are no more sentient beings, until they've all been brought to enlightenment. So it's not just a question of having a kind heart in this lifetime. It's not just a question of, in the short term, having a kind heart and doing a few things that help a little bit. That alone does not make you a bodhisattva. You need to have the long term, the deep view, and the vast outlook so that not only do you help dispel the temporary suffering, but you also think that until all sentient beings, until the end, throughout the ends and the limits of the sky are ultimately freed from suffering, brought to the lasting freedom from suffering, that you will carry their burden, and only then can you really be called a bodhisattva. བྱས་ཙང་ད་ང་ཚོ་དཔེར་ན་སངས་རྒྱས་དེ་སོ་སོ་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་དེ་ཚོ་ཞུ་བའི་སྐབས་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་ཇི་སྲིད་འཚོ་ཡི་བར་དུ། ད་ཇི་སྲིད་འཚོ་ཡི་བར་དུ་ཟེར་ན་ད་གསོན་པོ་ལ་བསྡད་བསྡད་བར་དུ་ཟེར་རེ་ཞིག་སྐད་ཆ་རེ་ཞིག་འདུག་ད་གསོན་པོ་བསྡད་བསྡད་བར་དུ་དེ་ནི་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་སྲུང་གི་ཡིན་ཟེར་རེ་ཞིག་ཡིན་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ལེན་པའི་སྐབས་ལ་འདི་ནི་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ། བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོ་མཆིས་ཀྱི་བར། འདི་ནི་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་ལེན་གྱི་ཡིན་ཟེར། ད་དེ་ལ་དཔེ་གྲ་སྒྲིག་ཞེ་པོ་ཅིག་དགོས་ས་རེད་པ། འདི་ནི་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་ལེན་གྱི་ཡིན་ཟེར་ཏེ། ད་ག་ཚོད་ད་འདི་ནི་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་ཅིག་ཁ་ནས་ལམ་སང་ཅིག་ལབ་ཆོག་ཆོག་ཅིག་མི་འདུག་པ་དེ། ད་མི་ཚེ་གཅིག་ལ་ཡིན་ན་དཔེ་ཅིག་སྡུག་རུས་འདྲ་བརྒྱབ་བྱས། ད་གྲ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ད་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་ད་ཡག་པོ་མ་བྱས་ན་ངོ་ཚ་ཡོང་བསམ། ད་ཅིག་སྡུག་རུས་འདྲ་བརྒྱབ་བྱས་ད་མི་ཚེ་གཅིག་གཅིག་བྱས་ན་སྡུག་རུས་རྒྱབ་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་འགྲོ། ཡིན་ན་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་བར་སྡུག་རུས་རྒྱག་ཐུབ་མ་རེད། ད་དེ་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་སེམས་གཏིང་ནས་གྲ་སྒྲིག་ཆ་ཚང་ར་བ་ཅིག་ཨང་གསར་ར་ཅིག་ཡོད་པའི་ཐོག་ནས་བློ་དཔེ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ད་སྦྱོང་བརྡར་དཔེ་ཚད་མཐོ་པོ་ར་བ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་མིན་ན། ལམ་སང་ལ་འདི་ནས་བྱང་ཆུབ་མ་ཐོབ་བར་དུ་ལབ་ཆོག་ཆོག་མི་འདུག་ག་ཇི་ཙམ་ཇི་ཙམ་དེ་ཡིན། བྱས་ཙང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དེ་ཚོ་ཅིག་འགྲོ་མང་གི་མཐའ་བསྐལ་མང་གི་ཡུན་བྱ་དཀའ་བའི་གནས། འགྲོ། བྱས་ཙང་འགྲོ་མང་གི་མཐའ། ཅིག་སེམས་ཅན་ལ་དཔེ་ག་རེ་ཟེར་རེད། ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་མ་རྫོགས་བར་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་དཔེ་ག་རེ་ཟེར་རེད། ད་སེམས་ཅན་མ་སྟོངས་བསྐལ་པ་མ་རྫོགས་བསམ་པ་རེད། དེ་མ་རྫོགས་ཀྱི་བར་དུ་ག་ད་བྱ་དཀའ་བའི་གནས་ག་འདྲ་ཅིག་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་དཔེ་ཅིག་གདོང་ལེན་རེ་བ་བྱེད་ཅིག་དཀའ་ངལ་ག་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དེ་ལ་དཔེ་གདོང་ལེན་བྱེད། ཨ་ནི་གང་ལྟར་ཅིག་སེམས་ཅན་གྱི་གཞན་དོན་དཔེ་ཁུར་དུ་སྐྱེལ་ཡག་རུ་འདི་ཅིག་དགོས་པ་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་བློ་སྦྱོང་ཡག་བློ་སྦྱོང་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་འདུག་བ། ཡོད་དགོས་ཡག་རྒྱུ་མཚན་བློ་སྦྱོང་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་དགོས་ཡག་རྒྱུ་མཚན་ནི་ག་རེ་ཟེར་ན་ང་ཚོ་སེམས་ལ་དཔེ་སྦྱོང་བརྡར་རུ་ཅིག་ཅིག་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སེམས་ལ་དཔེ་གྲ་སྒྲིག་ཡག་པོ་ཞིག་མེད་པ་ཡིན་ན་དེ་ཡོང་ཐུབ་ཡ་མེད་པ་ཅིག་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་བློ་སྦྱོང་གི་ཕྱག་དཔེ་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཡ་ད་དེ་འདྲ་རེ་ཞིག་ཡོད་འདྲ། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ཡ་དེ་ཨ་ནི་ཅིག་གནས་སྐབས་གནས་སྐབས་ཅིག་བསམ་པ་བཟང་པོ་བྱས་བསྡད་པ་ཅིག་མི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ང་ཚོ་ལབ་རོགས་ད་དེ་མི་དེ་བསམ་པ་བཟང་པོ་རེད། ལས་ཀ་ཅིག་ཕན་མི་གཞན་དག་ཕན་ཐོགས་བྱེད་བསྡད་མཁན་རེད། དེ་ཚོ་ད་འདི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རེད་ཟེར་ལབ་རོགས། ད་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དང་དེ་འདྲ་པོ་འདྲ་པོ་རུ་ཞིག་ཡོད་ཙང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རེད་ཟེར་བ་ལབ་བཞག་པའི་བཟོ་ཞིག་ད་ཡིན་པས་ནས་དངོས་གནས་དྲང་གནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་བྱེད་དགོས་ན་ད་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་བསམ་བློ་གཏིང་རིང་པོ་ཅིག་དང་བསམ་བློ་རླབས་ཆེན་རབ་ཞིག་འདྲ་ཅིག་དགོས་ཡ་རེད་ཤག When we take the vows of individual liberation, then when we take the vow, we say, until the end of this life, as long as I am living. What this means is that we are taking it as long as we are living in this lifetime. But when we take the Bodhisattva vow, it says, until Buddhahood. It's as it says, until I reach the essence of enlightenment. And so that's a big responsibility to take on. Until enlightenment. It's easy to say it with our mouths, but actually to really think about it. It's not like you can just sort of bear with it, you know. Excuse me. It's not like just you have to bear with it for one lifetime if it doesn't go well. You have to bear with it, excuse me. You have to bear with it from lifetime after lifetime until you achieve enlightenment. And so, if you do not train your mind well, then it's very difficult to actually take this on. If you have not really trained your mind to a high level, then it's easy to say, but actually difficult to do. There are many difficult trainings that the bodhisattvas need to do until such time as all sentient beings have reached perfection, until we can benefit all sentient beings. And so this is a very difficult task. We have to be willing to take on the burden of undergoing the difficulties for the sake of other sentient beings. And so for that reason, when we rouse bodhicitta, we need to really train our mind very well. And so we need to train our mind so that we're really truly prepared and really truly ready to take the vow. And if we do not, then it's very difficult. And so this is why there are so many different texts on mind training. And so bodhicitta, being a bodhisattva, doesn't mean necessarily that you just have a short term, that you have a good heart in the short term. Often we'll say it, though, of course, someone is a good person, they're a kind person, and they help many people, and we say, "Oh, he's a real bodhisattva." We'll say this, but it's difficult to actually say that that's really being a bodhisattva. Whether or not they're a bodhisattva depends upon whether or not they have that long and deep and vast view. That is what is necessary for a bodhisattva. བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ཡ་དང་མི་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད། འོན་ཏེ་མི་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་ན་ད་གནས་སྐབས་ཁོ་རང་ཅིག་ཁོ་རང་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཕན་ཐོགས་རེ་བྱེད་ཀྱི་རེད། ད་མི་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཟེར་ཡ་དེ་ད་ཧ་ལམ་ན་མི་ཚེ་གཅིག་རེད་བ། མི་ཚེ་གཅིག་བསམ་པ་བཟང་པོ་རུ་བྱེད། ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ཡ་དེ་སངས་རྒྱས་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་བསམ་པ་བཟང་པོ་བྱེད་དགོས་པ། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་དེ། ག་རེ་ཟེར། ད་དེ། བྱས་ཙང་ད་ང་ཚོས་ཀྱི་ཅིག་གནས་སྐབས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ཡ་དེ་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ། ཅིག་སེམས་ཅན་གཞན་གྱི་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་ཡ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་དེ་བས་ཀྱང་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་གཏན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་རུ་སེལ་བྱས། ཨ་ནི་གཏན་གྱི་བདེ་བ་ལ་འགོད་ཡ། འདི་འདྲ་ཅིག་གི་ད་གང་ལྟར། ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་འགན་ཁུར་རུ་ཅིག་ལེན་དགོས་འདུག་དེ་འདྲ་ཅིག་ལེན་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་གཞི་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟེར་ཆགས་ཡོང་རེད། And so we have to draw a distinction between being a bodhisattva and being a kind person. Being a kind person means helping people in the short term. And basically, it means that we're thinking about it in terms of this life. But being a bodhisattva means that from now until we achieve Buddhahood, so that we're not just dispelling the temporary sufferings of other sentient beings. And not just that, we are also helping to, working to dispel the sufferings of all, the lasting suffering of all sentient beings and bring them to lasting happiness. If we are able to take that responsibility, then at that point we can be called a bodhisattva. འོ་ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས། ད་དེའི་ཐོག་ནས་ཅིག་འཁོར་བ་སྤྱི་ལྡོག་ནས་བྱས་ནས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་སེམས་ཅན་སྤྱི་ལྡོག་ནས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་གང་ལྟར། དེ་ལ་ཡང་སྤྱི་བཏང་གི་སེམས་ཅན་སྤྱི་ལྡོག་ནས་སྒོམ་པ་དེ་ལ་ཡང་དམིགས་པ་རྣམ་པ་དགུ་གསུངས་ཡོད། ད་ལྟ་ཁྲིད་ཡིག་གི་ནང་། ཁྲིད་ཡིག་འདི་ནང་ལོགས་ལ་སེམས་ཅན་སྤྱི་ལྡོག་ནས་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་སྒོམ་སྟངས་ལ་ཡང་དམིགས་པ་སྒོམ་ཚུལ་རྣམ་པ་དགུ་ཡོད་རེད། དགུ་ཡོད་པའི་འདི་ལ་དགུ་པོ་ཚང་མ་ལོ་ཞུ་དགོས་ཡ་གལ་མེད། ད་དེ་གཅིག་དེ་ད་དེ་སྡུག་ག་ཚོད་གཙོ་བོ་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མནར་ཚུལ་ཅིག་བདེ་སྡུག་གི་ཚོར་བ་ཡོད་པའི་ཆ་ནས་བསམ་གཏོང་ཡ་ཅིག་དང་། ལྷག་པར་དུ་སྡུག་བསྔལ་གྱི་མནར་ཚུལ་ཐོག་ཆ་ནས་བསམ་གཏོང་ཡ་རུ་ཞིག་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་ཤག་གཉིས་པ་དེ་ཨ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ད་མ་ཡིན་པར་བསྒོམས་ནས། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་བདག་གི་ད་ཅིག་བརྩེ་བའི་མ་ཡིན་པར་བསྒོམས་ནས། འདྲའི་གི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་སེམས་བསྐྱེད་ཡ་ཅིག་ཡོང་བའི་མི་རེད། ད་དེ་སང་ཉིན་ཞུས་ནས་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་འདུག So in that way, that is meditating on bodhicitta in terms of samsara in general or sentient beings in general. Actually, in these instructions, there are nine different meditations, or nine different ways of meditation, nine different focuses of the meditation. I don't think we need to go through all of them, but this is one of them, primarily thinking about the manner in which all sentient beings are stricken by suffering and thinking about their feelings of happiness and suffering and wishing to free them from that. So that is one method. A second method is thinking about all sentient beings as having been your mother, thinking that they have been, contemplating that they have been your loving mother, and then developing bodhicitta through that. And I think we can discuss that one tomorrow. ད་ངལ་གསོ་རྒྱག་གི་རྒྱག་གི་མ་བྱས་ན་ཁ་སང་སྔོན་མ་ང་ཅིག་ཆམ་པ་ཅིག་ཕོག་ཚར་རེད། དེ་རིང་དུས་ས་ནས་ད་ཡང་བསྐྱར་ཅིག་ཆམ་པ་ཅིག་ཕོག་ཡ་ཉེན་ཁ་འདི་འདུག་ཨ་ནི་འདི་ནས་སྐད་སྒྱུར་ང་ཚོས་ད་གསུང་སྒྱུར། གསུང་སྒྱུར་ད་ཆམ་པ་ཕོག་བྱས་ཙང་ངེད་གཉིས་ཏོག་ཙམ་ཡང་པའི་ཚོད་འདུག་ཏོག་ཙམ་མ་བྱས་ཤིང་ཨ་ནི་ཡང་ཅིག་ད་དུང་དུས་ཚོད་མང་པོ་ཡོད་རེད་པ། ཟླ་བ་འདིར་ཨ་ནི་ཟླ་བ་གཉིས་པ་བར་དུ་འདང་དགོས་རེད་པ། སྤྱི་ཟླ་གཉིས་པ་བར་དུ་ད་དེའི་རྗེས་ལ་ད་ཁོ་ཉལ་དེ་ལ་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་གི་རེད་ད། དེ་ནས་དུས་ཙང་ད་དེ་བར་དུ་འདང་དགོས་ཡོད་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཏོག་ཙམ་ཚོད་ཏོག་ཙམ་བྱས་ན་མ་གཏོགས་ཡང་ཅིག་རྦད་དེ་བེད་སྤྱོད་བཏང་བཞག་ན་ཨ་ནི་ག་རེ་བེ་ཊི་རི་ཚང་མ་རྫོགས་འགྲོ་ཉེན་ཁ་འདུག་གློག་ཚང་མ་རྫོགས་འགྲོ་ཉེན་ཁ་འདུག Now, actually, the other day I got a cold, and there's a danger that it's going to come back. And the translator also has the cold, so actually the two of us have to put a limit on things. And so if we try too hard now, maybe it's better to just put a limit on things and better to go off and take a nap now. Put a limit on things. After all, we have to keep going until February, so better to put a limit on it now. ཨ་ནི་མ་གཞི་ད་དེའི་གཞུག་དེ་ལ་ཡ་ད་འདུག་ག་རེ་དགུན་ཆོས་དང་བཙུན་མའི་དགུན་ཆོས་དང་འབྲེལ་བའི་སྐོར་ལ་ཡ་ཚིག་ཁ་ཤས་ཞུ་ཡ་ཡོད། གཅིག་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་སྔོན་མ་ནས་ཨ་ནི་བཙུན་མའི་དགོན་པ་ཁག་ནས། དགོན་པ་སོ་སོའི་གི་ད་ཅིག་ད་བཤད་གྲྭ་ཚང་མར་ད་བཙུན་མའི་གི་བཤད་གྲྭ་ཁག་གི་སློབ་ཚན་ཅིག་སློབ་ཚན་གཏན་འབེབས་བྱེད་རོགས་བྱེད། སློབ་ཚན་གྱི་ད་བརྗོད་བྱ་ཟེར་ད་སློབ་ཚན་གྱི་གོ་རིམ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་ནང་དོན་གཏན་འབེབས་བྱེད་རོགས་བྱེད། དེ་འདྲ་ཅིག་སྔོན་མ་ནས་གསུངས་སོང་། དེ་ངས་ཅིག་ད་ལོ་གཉིས་ཙམ་ཕྱིན་ཚར་རེད། ད་བསམ་བློ་མང་པོ་བཏང་ཡིན། བསམ་བློ་མང་པོ་བཏང་བ་ཡིན་ཏེ། ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་འདོད་པ་ཚིམ་པ་འདྲ་ཞེ་དྲག་བྱུང་མ་སོང་། ཡིན་པས་ན་ཡང་ད་ན་ནིང་ཟེར་ད་2015གི་ལོ་མཇུག་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ལ་ཡ་ད། དཔེ་ཆ་རྙིང་པ་ཞིག་ཕྱག་དཔེ་དཔེ་ཆ་རྙིང་པ་ཞིག་ཐོབ་སོང་། དཔེ་ཆ་རྙིང་པ་ཞིག་ཐོབ་ད་དེའི་གཙོ་བོ་དེ་དེའི་སྐོར་ལ་རེད་ག་རེ་ཟེར། སྔོན་མ་དེ་ཀརྨ་པ་སྐུ་ཕྲེང་དགུ་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། དེ་དུས་ཙ་ནས་ཅིག་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་བཤད་གྲྭ་དེ་ཚོའི་གི་བཅའ་ཡིག་ཅིག་བཅའ་ཡིག་མང་པོ་ཡོད་རེད་ཅིག་དགོན་པ་ཁག་ཁ་ཤས་ཅིག་བཅའ་ཡིག་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད་ཅིག་རེད་འདུག་དེ་བཅའ་ཡིག་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་སྐབས་དེ་དུས་ཙ་ནས་ཅིག་ད་འཛིན་གྲྭའི་གོ་རིམ་ག་འདྲས་ཡོད་པ། སློབ་ཚན་གྱི་གོ་རིམ་ག་འདྲས་ཡོད་པ། ནང་དོན་ག་འདྲས་ཡོད་པ། ད་དེའི་སྐོར་ལ་ཡ་ཅིག་གསལ་པོ་རུ་ཅིག་ད་ཁ་གསལ་པོ་རུ་དེ་འདྲ་ཞིག་འདུག་ད་དེ་ཐོབ་པ་ཡིན་ཙང་ཨ་ནི་ད་དེ་ག་རེ་དེ་ལ་དེའི་རྐྱེན་བྱས་ཨ་ནི་ད་ཕལ་ཆེར་ག་རེ་སློབ་ཚན་གྱི་གོ་རིམ་དང་དེ་ནང་དོན་དེ་ག་ལ་གང་འཚམ་རེ་ཅིག་གཏན་འབེབས་བྱེད་ཐུབ་ཡ་རེ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཡོང་ས་རེད་བསམ་པ་རེ་དྲན་འདུག Now, I'd like to take this time actually to say a few words about the Arya Chenmo Winter Dharma Gathering. Now, one thing I'd like to speak about is that in the past, from the beginning, I have talked about how we should set up a curriculum for the studies and the shedras and the institutes of the various Kagyu nunneries. We needed to discuss this and determine what topics, what order of topics, how many years, and so forth. And so I've said this quite a bit, I think 2 years ago. And since then I've thought about it quite a lot, but I have not really been satisfied with it. But at the end of last year, at the end of 2015, I received an old text, and in this it talked, and this is a text from the time of the ninth Karmapa Wangchuck Dorje, in which he discusses the situations of various different Kagyu monasteries at that time. And among the papers there is a discussion of the curriculums that they followed for their study, the courses, the order of courses, the topics studied, and so forth. And it is very clear. And so now that I have received this, I think that this will function as like the condition that will make it possible for us to develop a curriculum and a list of courses and topics for our shedras. སྔོན་མ་དེ་བློ་བདེ་པོ་མ་བྱུང་ལབ་དགོས་ཡ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་སྔོན་མ་ངས་ཅིག་བྲིས་བཞག་ཡིན། ད་ཅིག་སོ་སོའི་བསམ་བློ་རུ་བཏང་ཅིག་མ་གཏོགས་པས། སོ་སོའི་བསམ་བློ་རུ་བཏང་ཡ་མ་གཏོགས་གཞན་དག་དམིགས་བསལ་གང་ཡང་མེད་པའི་བཟོ་ཞིག་ད་ཡིན་ན་ང་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ང་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བཤད་ན་གུ་ཡངས་པོ་རུ་སོང་མ་ཏིས། ལྟ་བ་གུ་ཡངས་པོ་རུ་བྱས། མཚམས་མཚམས་ཤིག་ཏུ་ཀླད་པ་མཁྲེགས་པོ་རུ་ཡིན་ས་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་ཅིག་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་ཅིག་ད་བརྒྱུད་རིམ་ཡོད་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཁུངས་ལུང་ཡོད་པ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱུང་བ་ཡིན་ན་བློ་བདེ་རུ་བྱུང་། ད་ག་ཅིག་གསར་པ་ཅིག་བཟོས་ན་ད་ཐུག་རུ་བ་ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཅིག་སྔར། ཨ་ནི་ཅིག་ཀརྨ་པ་ད་སྐུ་ཕྲེང་བདུན་པ་ནས་བཟུང་སྟེ་ཀརྨ་པ་སྐུ་ཕྲེང་10པའི་བར་དུ་ཨ་ནི་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཕྱོགས་ལ་ཡང་ད་ཅིག་བཤད་གྲྭ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཅིག་བྱུང་བ་རེད། འཆད་ཉན་གྱི་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་བྱུང་བ་རེད། སྐབས་དེ་དུས་ཙ་ནས་འཆད་ཉན་ག་འདྲ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་དེ་ཅིག་ང་ཚོས་ཧ་གོ་དགོས་འདུག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ད་ང་ཚོ་ཅིག་ད་འཇོན་ན་མ་འཇོན་ན་ཡང་ཅིག་བླ་མ་གོང་མ་དེ་ཚོའི་གི་ཅིག་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོའི་གི་དཔེ་རུ་བལྟས་བྱས། དེ་ཚོའི་གི་ད་ཞབས་རྗེས་འབྲངས་ནས་འགྲོ་དགོས་ཡ་རུ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། མཚམས་མཚམས་དེ་ཞབས་འདྲེན་ཞུ་རོགས་ཞུ་རོགས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས། ད་ཅིག་བྱེད་རྒྱུ་རེ་བ་རུ་ད་དེ་ཡིན་པའི་སྐད་ཆ་རེད་ད། བྱས་ཙང་ད་དེ་ཚོའི་གི་གསུང་རབ་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་ད་ག་རེ་ཞུ་བའི་འགྲོ་སྟངས་འགྲོ་ལུགས་རུ་གསལ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཞིག་མཐོང་ཡོང་དུས་ཙང་དེ་སེམས་ཤུགས་རུ་འཕར་བྱས། ཨ་ནི་ད་དངོས་གནས་ད་འདི་འདྲ་ཅིག་སྔོན་མ་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད། ག་རེ་ཞུ་དེ་འདྲ་འདུག་བྱས་ཙང་ང་ཚོ་དེ་ནང་བཞིན་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཅིག་ཁུངས་ལུང་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ག་རེ་ཟེར། ལོ་རྒྱུས་རྒྱབ་ལྗོངས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཚད་ལྡན་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་འདུག་བསམ་པར་བློ་བདེ་བར་བྱུང་འདུག་བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ད་ལྟ་བར་དུ་ད་ལོ་གཅིག་གཉིས་ཅིག་འགོར་རེད། བྱས་ཙང་དེ་ཡང་ཚང་མས་ཀྱི་ཅིག་དགོངས་པ་ལ་མངའ་བ་ཞིག་རེད་ན། དགོངས་པ་ལ་ག་རེ་ཟེར། དེ་ཚང་མས་ཀྱི་དགོངས་པ་ལ་ཡང་ཆུད་པ་ཞིག་གནང་རོགས་བྱེད་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། So my not being satisfied in the path is primarily because it was just my thinking, my own thought processes. And maybe sometimes I think about things on a too spacious way, but sometimes I get a little bit too picky, and sometimes I don't. I feel like if there's no historical background support, if there's no real source for it, then I feel it's difficult for me to feel satisfied. Of course, we could come up with something new. There's no problem with that. But in the old days, from the time of the seventh until the 10th Karmapa, there were Kagyu Shedras, and they were widespread. And so we need to know what is it that they studied, what is it, and what did they do during the study. And so when we know this, then whether or not we're able to do it or not, at least we can use the examples of the great masters as a past, as we can use their lives and activities as examples for ourselves in making a new curriculum. And so this is my This is my hope. And so now that we can see in their writings what it is and how they did things, then this inspires me. And so it makes me feel that we actually have a source and reasons for this. There is a historical backing for what we have doing. And so I feel a bit more comfortable with it. Now, it'll still take a year or two longer, but this is just something I'd like to keep you, would like you to keep in mind and to think about a bit. Still what? Yeah. Still, you say something still. Because that took, I took two years. No, no, that means like already. Oh. Sorry, I mistranslated. It's not that it will take, well, 1 or 2 years, it's that it has taken 1 or 2 years. Then is, you need to understand my, no, it's okay. ད་དེ་ནས་ན་ནིང་འོ་དེ་བྱས་ཙང་སློབ་ཚན་གོ་རིམ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་ཨ་ནི་ཅིག་གི་ནང་དོན་དཔེ་ཆ་དེ་ཚོ་ཡིན་པས་ནས་ད་སྔར་དང་མི་འདྲ། སྔོན་མ་དང་པོ་དུ་བ་བ་ཅིག་ག་རེ་རེད་ད། བོད་ལ་ཡ་ཅིག་ཆོས་ཡང་བསྐྱར་ཅིག་ཆོས་དད་རང་དབང་རབ་ཅིག་བྱུང་། 1980 ག་གྲངས་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཆོས་དད་རང་དབང་རབ་བྱུང་། 80 ག་གྲངས་རེད་བ། དེ་དུས་ང་རང་སྐྱེས་ཡོད་མ་རེད། ད་ཐབས་ཤེས་རྒྱབ་འདུག་བྱས་ཙང་དེའི་སྐབས་ལ་ཆོས་དད་རང་དབང་རབ་བྱུང་དུས་ཙང་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་དང་པོ་དུ་བ་བ་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ལ་ཡ་ཅིག་གཞུང་ཆེན་པོ་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་ཅིག་གཞུང་བཀའ་པོད་ལྔ་ཟེར་ཡ་རེད། དེ་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་བཀའ་བརྒྱུད་པར་ཁྲིད་ཡིག་དང་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ཁྲིད་ཡིག་དང་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་ཁྲིད་ཡིག་རབ་དེ་འདྲས་ཡོད་པ་མ་གཏོགས་པའི་གཞུང་ཆེན་པོའི་གི་གཞུང་ཆེན་པོའི་དེ་འདྲ་འགྲེལ་པ་དེ་འདྲས་དཔེ་ཆ་དེ་འདྲས་ཡོད་པ་ཅིག་མི་མང་པོ་ཅིག་ཧ་གོ་གི་སོང་། བྱས་ཙང་སྐབས་དེ་དུས་སུ་ཐོག་མར་དུ་བ་བ་ཅིག་གི་མི་བསྐྱོད་རྡོ་རྗེ་གི་གཞུང་འགྲེལ་ཟེར་མ་རེད། དེ་ཚོ་ཨ་ནི་བོད་ལ་ཡང་ཐོག་མར་སླེབས་པའི་ཁ་ཐུག་ཏུ་བ་ཨ་ནི། ག་ཤོད་རེད། མི་མང་པོ་ཅིག་པས་ཧ་ལས་ཅིག་ཁྱེད་རང་ཚོ་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ལ་འདི་འདྲ་ཅིག་གཞུང་ཆེན་པོ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད་བ་ཟེར་ཅིག་འདི་འདྲ་ཅིག་ད་ག་ཤོད་རེད། ད་མི་ཅིག་ཚང་མ་ལ་ཧ་ལས་དགོས་ཡ་རེད་ཅིག་ཧང་སང་ཅིག་སྔོན་མ་ཅིག་ད་ཅིག་ཁ་སྐད་ཡོད་མ་རེད་བ། ཆོས་བརྒྱུད་གཞན་དག་གི་ཆོས་བརྒྱུད་གཞན་དག་གི་ག་ཤོད་རེད། ད་ཅིག་མཁས་པ་ཚོ་ད་ཐུགས་ཁག་ཡོད་མ་རེད། བཀའ་བརྒྱུད་ནང་ལོགས་ཁོ་རང་ཚོའི་བཀའ་བརྒྱུད་ནང་ལོགས་དཔེ་ཆ་ལྟ་ཡོད་ཧ་གོ་མཁན་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད་ད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དང་པོ་དུ་བ་བས་ཅིག་དཔེ་ཆ་དཀོན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། གཞུང་ཆེན་མོའི་སྐོར་ལ་ཡང་དཔེ་ཆ་དཀོན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ད་ད་ལྟ་ནི་ད་ཡིན་ན་ཡང་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་དཔེ་ཆ་དཀོན་པོ་རེད་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ད་ཅིག་བཀའ་བརྒྱུད་མཁན་པོ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཆོས་བརྒྱུད་གཞན་དག་ནང་ལོགས་ལ་སློབ་སྦྱོང་བྱས་བྱས་དེ་འདྲས་བས་ཅིག་བཀའ་བརྒྱུད་བསྟན་པ་ལ་ཡང་ཤ་ཞེན་དང་ལྷག་བསམ་ཡོད་མཁན་མང་པོ་ཞིག་འདུག་ད་དེང་སང་དཔེ་ཆ་འབོལ་རུ་འབོལ་རུ་འགྲོ་དུས་ལྷག་བསམ་དེ་ཆུང་རུ་ཆུང་རུ་འགྲོ་གི་རེད་ཅིག་དཔེ་ཆ་འབོལ་རུ་འབོལ་རུ་ཕྱིན། ཨ་ནི་ལྷག་བསམ་དེ་ཡང་དེ་ཅིག་ཆུང་རུ་ཆུང་རུ་ཅིག་འགྲོ་གི་ཡོད་པའི་བཟོ་ཅིག་བྱས་ཙང་དཔེ་ཆ་ཡོད་དུས་མི་མེད། མི་ཡོད་དུས་དཔེ་ཆ་མེད་ནས་ད་དེ་དཀའ་ངལ་རུ་ཅིག་དེ་དེ་ཅིག་འདུག་ད་གང་ལྟར་ཡང་ད་ལྟ་ཅིག་ན་ནིང་ན་མ་གཞི་ད་ལྟ་གཞུང་འགྲེལ་ཀརྨ་པ་མི་བསྐྱོད་རྡོ་རྗེ་གི་ད་གཞུང་འགྲེལ་དེ་ཚོ་ཡོད་རེད། དེ་ད་ནང་བཞིན་ཀརྨ་པ་འདུས་པ་ཆོས་གྲགས་རྒྱ་མཚོའི་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་འགྲེལ་པ་ཡོད་རེད། དེ་ནས་དགུ་པ་དབང་ཕྱུག་རྡོ་རྗེ་གི་ཡང་ཕལ་ཆེར་བཀའ་པོད་ལྔ་ལོ་ལ་ཡང་འགྲེལ་པ་ཆ་ཚང་རུ་ཅིག་ཡོད་པའི་བཟོ་ཞིག་རེད། ཆ་ཚང་ཅིག་ང་ཚོར་ཐོབ་ཡོད་མ་རེད་དེ་ག་ལ་གང་འཚམ་རུ་ཅིག་ང་ཚོར་ཐོབ་ཡོད་རེད། ན་ནིང་2015ལོ་ལ་ཡང་ཨ་མི་རི་ཀ་ལ་ཡང་འགྲོ། མ་གཞི་ང་ད་དེ་རིང་དྲག་ཡོད་ད་ཀྱེ་མི་ཤེས། And now it's not just a question of the curriculum, it's also the texts to study themselves. And it's a different situation than it was before. Before, there didn't used to be any texts. In 1985, in Tibet, they At that point in Tibet, people really didn't know that there were any texts by the Kagyu masters on the five great philosophical topics. They, of course, knew that there were instructions on Mahamudra and on the six yogas of Naropa and so forth. But people just did not know that there were any commentaries on the five great philosophical texts. And so when the commentaries by the eighth Karmapa Mikyur Dorje first appeared in Tibet, then many people were surprised. They said, "Wow, you Kagyupas actually do have texts, do have commentaries on the five texts." They were surprised. They didn't even know before then that there was really a tradition of study in the Kagyu tradition. And it's not just a question of masters from other traditions, it's also even Kagyu masters often did not really know about these texts. So in the beginning, these texts were extremely rare. They were difficult to find and very rare. And so because of that, there are many masters who, Kagyu scholars who would go to other monasteries and study in other traditions in order to be able to study and then be able to serve the Kagyu traditions. And they did this with great enthusiasm, with a great pure motivation. Nowadays, it seems like the texts are becoming more and more common, but a pure motivation is getting less and less so. In any case, now there are all the texts by the eighth Karmapa Mikyur Dorje on commentaries on the great texts. There is the seventh Karmapa Choda Gyatso's commentary on Dharmakirti's commentary on validity, as well as the various different shorter commentaries by the ninth Karmapa Wangchuk Dorje. Now, we don't have all of these texts, but we have quite a few of them. ད་ཡིན་ནའི་ང་ཚོ་ལ་ཡང་དཀའ་ངལ་འདི་ག་རེ་འཕྲད་པ་རེད་ཟེར་ན། ད་སྔོན་མ་ཀརྨ་པ་སྐུ་ཕྲེང་10པའི་ཡན་ཆོད་ལ་ཡང་བཀའ་བརྒྱུད་པ་རེད་དེ་བཤད་གྲྭ་ཡོད་པ་བྱས་ཏེ་ཅིག་མཁས་པ་མང་པོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་བ་རེད། ད་བཤད་པ་དེ་ཚོ་དེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་རུ་ཞེ་དྲག་བྱུང་ཤག་ད་ཡིན་པས་ན་དེ་ཡི་བཤད་པའི་རྒྱུན་དེ་མུ་མཐུད་ནས་མ་གནས་པ་ཡིན་ཙང་ད་ཅིག་བཤད་རྒྱུན་དེ་གས་གས་ཕལ་ཆེར་ད་ཆད་པའི་བཟོ་ཆགས། བྱས་ཙང་མཚམས་མཚམས་ཅིག་དཀའ་གནད་དེ་འདྲར་ཐུག་དུས་ཙ་ནས་གཞུང་གི་དཀའ་གནད་དང་ཡང་ཅིག་གོ་བ་རུ་དེ་འདྲའི་རྒྱག་དུས་ཙང་ང་ཚོ་དཀའ་ངལ་ཞེ་པོ་འཕྲད་པ་རེད། ད་ལྟ་བར་དུ་ང་ཚོ་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་འཕྲད་རེད། ད་དཀའ་གནད་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ཅིག་བཤད་རྒྱུན་རུ་བྱས་ན་ད་དཀའ་གནད་དེ་ཚོ་ཅིག་གཞུང་གོང་འོག་དཀའ་གནད་རུ་དེ་ཚོ་འདི་འདྲ་རེད་འདི་འདྲ་མ་རེད་ཅིག་འགྲེལ་བཤད་རུ་འཇོག་འགྲོ། ད་ང་ཚོ་དེ་ཚོ་གས་གས་ཡོད་མ་ད། ད་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ཀླད་པ་དཀྲུག་བྱས་དེ་ནས་བསམ་བཏང་མ་གཏོགས་པའི་དེ་འདྲ་ཅིག་མ་གཅིག་ནས་གཅིག་ནས་མ་བརྒྱུད་བསྡད་པ་ཅིག་གས་ཡོད་མ་རེད། དེ་ང་ཚོ་ད་ལྟ་བར་དུ་དཀའ་ངལ་མང་པོ་འཕྲད་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་ན་ནིང་2015ལོ་ལ་ཡ་ད་ཨ་མི་རི་ཀ་ལ་ཡ་ཟླ་བ་3ཙམ་ཕྱིན་མ་རེད། ད་གང་ལྟར་ཅིག་ཨ་མི་རི་ཀ་ཅིག་ཕྱིན་པ་རེད། སྐབས་དེ་དུས་ཙ་ནས། དེ་ནས་ཞྭ་དམར་ཆོས་ཀྱི་དབང་ཕྱུག་ཞྭ་དམར་དྲུག་པ་ཆོས་ཀྱི་དབང་ཕྱུག་གིས་མཛད་པའི་ཚད་མའི་གི་སྤྱི་དོན་ཅིག་ཚད་མ་རིགས་གཞུང་རྒྱ་མཚོའི་སྤྱི་དོན་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཐོབ་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཅིག་ཐོབ་སོང་། བྱས་ཙང་ད་འདི་ཚད་མའི་སྤྱི་དོན་འདི་ཁ་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་ཤག་དེ་རིགས་གཞུང་རྒྱ་མཚོའི་གི་ཅིག་དཀའ་གནད་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་འགྲེལ་བཤད་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་པ་བྱས། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རེད། རང་ལུགས་བཞག་མཚམས་དེ་ཚོ་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་པ་བྱས། དེ་ཚོ་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་འདུག་སྤྱི་དོན། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ལེའུ་དང་པོ་དེ་སྤྱི་དོན་དེ་ཚང་མི་འདུག་ལེའུ་དང་པོ་དེ་སྤྱི་དོན་ཐོབ་མ་སོང་། ད་ཡིན་ན་ཡང་གཞན་དག་ལེའུ་གཞན་དག་དེ་ཚང་མ་ལ་ཐོབ་སོང་། ད་དེ་ཚོ་དེ་འདས་མ་ཕྱིས་སུ་དེ་མ་ཚང་དེ་ཡོད་ཀྱི་རེད། མ་གཏོགས་པའི་ད་འདི་འདྲ་ཐོབ་རེད། བྱས་ཙང་འདི་ཐོབ་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཡང་ང་ཚོ་ད་ཅིག་ཏན་ཏན་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡོང་གི་རེད་བསམ་འདུག་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ན། ང་ཚོ་སྔོན་མ་ཅིག་ད་གཞུང་གི་འཛིན་མཚམས་རུ་ག་འདྲ་བྱེད་དགོས་ཡོད། ཨ་ནི་དཀའ་གནད་དེ་ཚོ་ཡང་འདི་ཅིག་ཐུག་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་ཅིག་ང་ཚོ་ཁ་མ་འཆམ་པ་བྱས་ཏེ་ང་ཚོ་མཚམས་མཚམས་མི་རེ་རེ་བཤད་དེ་རེད་བ། དེ་མཁན་པོ་རེ་རེ་བཤད། མི་རེ་རེ་བཤད་ཡིན་ད། ང་ཚོ་དེ་ཁ་འཆམ་རོགས་བྱེད་དགོས་མ་རེད། ད་བྱས་ཙང་ད་དེ་དཔེ་ཆ་དེ་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་གི་ཨ་ནི་འཛིན་མཚམས་གཅིག་གྱུར་ཡོང་ཡག་རུ་ཅིག་ལ་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོང་བསྡད་རུ་ཅིག་ད་ ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲ་རེ་མཐོང་སོང་། So the difficulty is that up till the time of the 10th Karmapa, there were many shedras, there were many scholars, and they had a great tradition of study. But since that time, it declined, and the tradition of explanation, the lineage of the explanations, was more or less broken and interrupted. And so, for that reason, when we come to the difficult points, the difficult points are things that are hard to understand in the text. Then, if we do not have the lineage of the explanation, then it's difficult to say what it is. The lineage of explanation would say you should understand it this and this way and this and that way. But we don't have that. And so, other than just thinking it up on our own, we don't have any lineage that was passed down from one to the next. And so, it can be difficult to, so there are many points that are difficult for us. But last year, when I was visiting America, I found, or I was given a text by the sixth Shamar, Chökyi Wangchuk, which is a general discussion of validity. And so this is an extremely clear text. It takes all of the difficult points in the seventh Karmapa Choedrak Gyatso's Oceans of Literature and Logic and then describes them all very clearly. It presents very clearly what is our own tradition as well as the general discussions. And so this is the general discussion on validity. And so within this, the first chapter was incomplete, but all of the other chapters are there with maybe only a page or two missing. And so this is a really great benefit. Having received it is really very beneficial and helpful. And so I think that if we look at this, then we can, up to this point, what we have done is if there's been a point that we haven't understood, we've gone to one Khenpo and received one explanation, or gone to another Khenpo and received another explanation. We've had individual explanations, but now that we have this text that is so clear, then I think we can see exactly what the answers to these difficult points are. ནང་བཞིན་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཕར་ཕྱིན་གྱི་སྤྱི་དོན་ཅིག་ཡོད་པ་གསུངས་ཤག་ཞྭ་དམར་དྲུག་པས་མཛད་པའི་ཕར་ཕྱིན་སྤྱི་དོན། བྱས་ཙང་ད་དེ་དཔེ་ཆ་གཅིག་ཐོབ་ཡིན་ན་ད་ཡང་ཕར་ཕྱིན་སྤྱི་དོན་དེ་ཐོབ་ཀྱི་མེད་འགྲོ་བསམ་མི་ཚོ་རེ་བ་ལང་ཀར་ད་རེ་བ་ལངས་བྱས། ད་ཕར་ཕྱིན་སྤྱི་དོན་དེ་གཅིག་ཐོབ་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་བསམ་བྱས། ད་ཡིན་ནའི་ག་བ་ཡོད་ག་བ་མེད་ཅེས་ཧ་གོ་ཡ་ཟེར་མཁན་མེད་ད། ནམ་མཁའ་ལ་ཁ་གདངས་ཅིག་བསྡད་བསྡད་ཡ་རེད་མ་གཏོགས་ཐབས་ཤེས་ཟེར་མཁན་མེད་ནོ། ད་ཡིན་པས་ན་ཡང་ད་ཕར་ཕྱིན་སྤྱི་དོན་ཞིག་ཡོད་འདྲ། དེ་ཚོ་ད་ག་ལེ་ག་ལེ་ཅིག་ཐོབ་ཡོང་ཡོད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་སློབ་ཚན་གྱི་གོ་རིམ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་ད་ག་ནང་བཞིན་ནང་དོན། ད་ག་ནང་བཞིན་ད་ཅིག་ཡིག་ཆ་ཚང་མ་ལོ་ཕལ་ཆེར་ད་ག་ལེ་ག་ལེ་ཆ་ཚང་བ་རུ་འདུག་ཆགས་བསྡད་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད་ད། སློབ་ཚན་གཏན་འབེབས་བྱེད་ཡག་ལ་དེ་སྤོབས་པ་རུ་ཆེ་རུ་འགྲོ་ཡག་ཅིག་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་གདེང་ཚོད་རུ་ཆེ་རུ་འགྲོ་ཡག་རུ་འདུག་སེ་ཡོང་གི་འདུག་བྱས་ཙང་ད་རིང་ང་ཚོའི་དེ་བཙུན་མའི་དགུན་ཆོས་རུ་འདིའི་ཐོག་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ད་ག་རེ་ཞུ་སློབ་ཚན་རུ་ཅིག་ང་རང་ངོས་ནས་ད་སློབ་ཚན་རུ་གཏན་འབེབས་བྱས་ཐུབ་ཟིན་ཡིན། སློབ་ཚན་གཏན་འབེབས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་གཏན་འབེབས་བྱས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་ཅིག་དགོན་པ་སོ་སོ་སོའི་གི་དེའི་ཐོག་ནས་ཕར་ལག་ལེན་བསྟར་ནས་དེ་འདྲ་བྱུང་བ་ཡིན་མིན་ན་ཨ་ནི་མ་འོངས་པ་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ཤེས་དཔལ་གྱི་རྒྱུན་ཡག་པོ་རུ་ཞིག་འཕེལ་ཐུབ་ཡག་དེ་འདྲ་ང་སྨོན་ལམ་འདུག་སེ་ཡོད། Now, this text also mentions that there is a general discussion of the Prajnaparamita as well. And so, one, of course, in reading this, we all get the hope that we can find this general discussion of Prajnaparamita, but where it is, we don't know. It could be anywhere, anywhere under the sun. In any rate, hopefully we will receive this general discussion of the Prajnaparamita. And I think with this, I think now we will be able to determine the curriculum and the topics and the different texts for our study. And so I have more confidence that we will be able to do this. In any case, I hope that during this Arya Chenmo Winter Dharma Gathering, we will be able to determine the curriculum. And then I believe that if the different nunneries implement the curriculum, then in the future this will help us really spread our tradition of explanations.